Interrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond. Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400 or 635 9906. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377 2151 or 983 2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. Gamcel data, now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302*data amount# or go to your Yaay Borom menu and choose your data bundle now. Gamcel data, it's fast, lasts longer and very reliable. Gamcel, Yaay Borom. Bari bii wo ke n kontaan baata le. Bari i naata le puru ka n na buŋ loo kuwo jiibee. Ite kontaanta le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaan de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabu duu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ puru i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ ndiŋ ndiŋ. Aduŋ biriŋ ite ye looroo kumaasee wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Kee, bari a fo n ɲe muŋ ne mu i la kulloo ti? Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuŋ ne sooneyaata. Taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ be ko simentoolu, keɲoo, babaroolu, niil, peruwoolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la. Hello guys, how are you all doing? It's a pleasure to be back and we miss you guys so much. I'm sure you guys miss us too because da ngeen dee yàkkamti, you know, Saturday jot. Bari yakachaño, you know, you have fun at home, enjoy yourself, laugh out your stress away. So, we're back and it's a pleasure being here. I just wanna say we're apologizing for the delay. You know, we're in rainy season and NAWEC with their whatever wahala they have. Bora, you look nice yourself, and welcome back to another, should I say, Defante session with me, or should I say problematic session, but always very educative and, you know, entertaining. Loolu moo nekk the best part I enjoy about Bari Kacha. The fact that, xam nga, we have our own, but we have our own way. Sometimes we fight, but then at the end of the day, we meet at the end of the tunnel, right? That's the professionalism. Exactly. Even though sometimes you call me unprofessional, and I think you do that because sometimes you can't handle me, then they get upset. You be like, "Sally, be professional." Like, you and I know I'm professional. Sometimes I just like to pin you. Dama dee ragal ndax doo dee, danga dee bugg a attack people outside there, or what they are writing about you. No, excuse me. What they are trying to say. What are you talking about? So I'm afraid. Grow up. I'm afraid of what? Don't be afraid. But I'm okay. Sometimes I just feel like I'm in a different mood and I have to. But you know, tey moom, I'm in a very cool mood, you know, happy. Xam nga ku dee nekk dawkat du dee yëg moom tànkam lu dee noise, lu dee make. Tenkun. Borila buka. N ko siku, ye tenkun. Okay, understand nga? Thank you. You're looking very, yeah, as always, beautiful, and you are always beautiful. Thank you so much. Very sexy, very nice, very fantastic. Thank you. I'm so humble. I'm humble. Bàyyi ma wax lépp. Okay, go ahead. Xanaa yow danga ñàkk ku lay wax. Du ma ko dee am. People hardly tell me you are beautiful. The only person that tells me is you. I ka hawji jaw kele, ite dammaa le ka a fo, you know, Sally, be ɲaari ne, Sally, you are smart, Sally, you are this. You know ko today, a maŋ ke m be n faŋ fo kaŋ. Today, ite be media kono ɲaameŋ. Your personality today in media and my personality today. Yeah. Bora alone telling you, Sally, you are exceptional, you are excellent, you are fantastic. That alone is okay. You don't even need nobody to say that. But on a serious note, people do tell me though. Yeah. So, yaa nekk the last. You are very ungrateful, honestly. You are very difficult. You are someone that is, if we find it very difficult to predict you. Yeah, that's the thing. I'm unpredictable. Yeah. But Bora, first of all, you all are welcome once again. Ba pare, comme niŋ leen ko dee defee rek, indi leen topic yu am solo, topic yoo xam ne is very educative. Tey moom especially lu ñu war a waxtaanee tey, you know, it's something loo xam ne people are encountering it. You know, a lot of them are having issues regarding this topic we're gonna talk about, which is why we felt the need to bring it here so we can discuss it, 'cause I'm sure some of you are also encountering it, or seen family member is encountering it. But meanwhile, or friends here, or, you know, your neighbors, whoever, anyways. But before we get to that, I'd like to say a big thank you to our sponsors. You know, we're so grateful every time they make sure ne, xam nga, Kerr Fatou, whenever the contract expires, all our sponsors, they make sure they renew it, understand nga, pour continue working with us because they feel that, you know, we're doing a great job. And, you know, all thanks to sun fans yi nga xam ne they are very consistent. You know, they keep on coming on our network, watching any shows we have. So, su dul ñoom, sponsors yi duñ feel the need to say they wanna sponsor. Yeah, you know, and many other people who take their time to watch our shows live or maybe pre-recorded. So we're so grateful. One more thing. If you are watching the live, you will see like, share and give. There's one spot that has this give icon. Kerr Fatou has been awarded a star. Yes, we've been awarded a star. That means we're doing so well, so much that Mark Zuckerberg and his entire team felt the need, like, you know what, Kerr Fatou should be given a star. And what that star means is you can donate. Yes. If you're a fan out there, you love Sally, you love Bora, or you love any member of Kerr Fatou, you love what they're doing, and you think, you know what, I wanna support this person. You don't necessarily have, and you cannot do it in any other way. You can simply donate by clicking the star, and it will show you the amount of money in dollars you want to donate. All you need to do is just have a Visa card or whatever card you have. You can donate and support our shows. That way, you know, we'll be able to continue doing, because it's not easy. Production is not easy, to tell you the truth. Just to, especially in Gambia. Yes, in Gambia. Financially, you have hiccups, you know. So, if you wanna donate, we're more than welcome, and we'll be so grateful, you know, to have or receive your support. Bora. A baraka baake, comme ça i ka a fo ɲaameŋ doroŋ ko, saayiŋ teŋ ka kerekere buuɲaa le mu ɲiŋ ti. Miŋ ye a loŋ ko kerekere buuɲaa hadiyoo le mu, i ye a ke Keri Fatou ye. Comme ça m bee ye a loŋ ne ko niŋ i ko star, looloo le mu a tinna diyaamu kaŋo to, bari internetoo to a looloo moolu maa le ka tara jee. Niŋ i dunta Keri Fatou, i be a je la le comme ça, niŋ miŋ si Keri Fatou niŋ a la moolu maakoyi noo deemaaroo fannaa siifaa wo siifaa to, i be taa wo looloolu le to, i be wolu le diki la. Niŋ i ye a diki, a be fannaalu niŋ tunkuŋolu niŋ siloolu yitandi la i la. Puru ite maarii i be deemaaroo siifaa miŋ ke noo la, i be maakoyi la ɲaamiŋ, because i ye a fo ɲaamiŋ, productiono aniŋ kuu doolu bi jee, it's never easy. A koleyaata le, Gambia be ɲaamiŋ. Anduŋ a maŋ daŋ wo la fanaŋ, ntelu minnu ka sii jaŋ na individualolu le mu n ti, Bora, Sali, whoever fanaŋ, wo fanaŋ i bi taa through the same process la ka a jiibee Bora niŋ Sali, jumaa le fanaŋ na moolu siyaata, bari a maŋ ke ɲiŋ ti ko, yeah, is trying to ka kiiliyaa kuwolu le naati. No, what you are doing is you are begging in other ways. No, it's not, because m be a loŋ ko fo Sali, Sali be moo faaŋ soto la, ŋa a loŋ ne. Why? You're jumping the gun. You don't know. A lot of people here love you. No, I think people love you more than they even love me. No. Regardless, don't think, let's not use the gender here because you're No, m be batandi kaŋ ne. I know. Yow nag su ma la jàppee si digga rek, danga may always wax ne m be batandi kaŋ. No, bari i ye a loŋ ko profession miŋ be nte bulu, I'm very professional. You know what you like to do? I know. Danga dee bugga puru wax loolu, puru man tam in time, no, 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 Bora, you know, I'm not gonna take it. Yow yaa nekk the nicest person. It's not that, because nte ŋa a loŋ ne ko, our kind of this bone of contention ka meŋ ke, some people in media te a ke noo la, above all this joke. No, xam nga dañ connect, man ak yow. Yeah, we connect. Spiritually. Yeah, spiritually. Just say it in spiritual. But if you say we physically, we are not connect. Maybe your boyfriend may attack me. Emotionally, we are not connect. Yeah. Only spiritual. The physical aspect of it, we are not talking about that. But the spiritual aspect of it, the spiritual, but regardless, xam nga, spiritual bi danga ko tamit, xam nga, break into pieces. No, no, there are a lot of spiritual ways that people can connect. Work-wise, we are connected spiritually. Well, I'm talking aside from that, no physical, no emotional. No, no, no. When you talk about the spiritual aspect of it, that means the physical contact. We are not actually talking about that. But this, you talking of the work aspect. Okay, I understand, and I know the viewers there. And I know you want to be physically and emotionally No, no, no. That's, you are my sister. Hey, get out. You are a sister to me. I beg. Okay. Carry your wahala go elsewhere. Just prove it. No, you used to toast me. Huh? Danga ma dee chase off, danga ma dee call, "Hello, Sally, foo nekk?" So, about what I told you, how far? Ma ne la, hey, you know, yes or no? Ma ne la, bro. I ye a je musoo. Musoo is very dangerous. One has to be very careful of a woman, particularly ite. Why me? Eh? Why me? Niŋ miŋ maŋ i hakiloo. Ye a loŋ, doo ma dee chase, yes or no? No. Why? No. Lu tax doo ma dee chase? Because I don't have your feeling. I don't have your appetite. Are you sure about that? Yes, I don't have your appetite. Ñaata yoon fii, everybody, Kër Fatou mun naa witness su ma ñëwee. You're the first to always compliment me, pay attention to what I wear. No, details. You know why? And if people pay attention to you, that means 'cause they like you. The whole building here, you know why I do that. That is simply demonstrating to you that Because we are connected spiritually. No, not connected, that Bora is the one who have appreciate you more. Ah, so all of them don't appreciate me. Yes. Okay. Because you have to Sire and Co. Suñ paree dinañ ko, dinañ wax nga dem, because how? Yow ñaata at yaa ngi liggéey fii, soo sansee balaa man tam ma wax, kenn tam mun na wax, "Sally, you looking nice." All of them here, they always tell me, "Sally, yaa ngi nice." From Fatou to bottom. Yes, all, apart from Fatou. Except from you, danga ko dee over def, like, every minute, "Sally, oh, Sally, oh, Sally." Okay, now, it becomes monotonous. Ah, it becomes monotonous. Now it will not be monotonous. I know it will be churatonous. Ye a loŋ mono bi jee le, churo bi jee. Churo Thomas. Yes. Okay, Sally, a baraka baake, King Eso aniŋ diaspora mbaalu bee kontoŋ na. Fo feŋ ka ntelu juubee jaŋ, everybody. Sisla Jadamañol, they all watch the show. N ka jiibee le, i ka n share, especially n ka Jim Tatang, I follow them. I bee ka comment le, Sisla, your friend. Sisla, who is Sisla? I don't know who Sisla is. A ko n ye ko, "Tell Sally to unblock me." Ah, because Sisla one time attacked me on social media. That's why I blocked him. Me. You know that song, they said, "If anybody trouble you this year, delete am, block am on TikTok." That's what I did. Unblock. Wax ko ma, ma ne, mu def video, mu ne, "Sally, please unblock me. I will not stress you on social media." I will tell him to make a short video. Good. You see that star you are talking about? It's an opportunity for people to donate you clothes, shoes, bags, and even if you want to get married without having money, People can use that star to, you know, donate money for Bola to get married. How about yourself? Man, I need the star. I need the donation, but not to get married. Do you have a factory that is producing clothes for you? Me? Of course. I have Fatu here. Fatu went to that place. What's that place? That place where they're selling bazin. What's it called? Barakatu. Barakatu. Fatu went to Barakatu. You know, they provide us bazins, very quality ones for this Tobaski. Sali, so, you are a big bomsa. I ye a miira, Sali, ite maŋ ke jali mamariŋ. Jali kum, N na kuloo seti gewel. Seti gewel la. Sali, ŋa wo korosi. Half of my family are Mandinka. So obviously, I know that. You are part of, moolu ɲanta a loŋ na Sali has a Mandinka blood. Yeah, especially the ones that always attack me. Yeah, Mandinka mamariŋo lom. Unfortunately, it's not my fault I cannot speak it. No, no, but no, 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 no. Sali. My parents were speaking Wolof to me, but a part of me is Mandinka. For that one, I settle that one. Moo bee ka i batandi. Gambia jaŋ, we are mixed. Especially ite la side, I know, ite mu Mandinka mamariŋo le ti. Thank you very much. Direct. Yeah, Mandinka mamariŋo le. So let's dive right into the topic, which is very, So Mandinka boysolu, moo wo moo maŋ musoo soto Sali bi jaŋ, ali naa ali ye a futuu. Mandinka boysolu. You know, part of my family are Jobarteh. If you go to Banjulinding, Jobarteh family. Jobarteh Kunda family. Jobarteh Kunda family, they are my family. You know, it's diverse anyways. Do you know them? I know them. Thank you very much. You know, my dad, I told you, is from Ñoomi Bakalar, right? Ah, Ñoomi here? Yes. Okay. So I've been to Ñoomi Bakalar. How many times? Only once, but I will visit there again. Yeah, but there was a time when I went, I took a picture and put it on Facebook. Fatou mu ne xanaa, kan am na ku comment loolu si comment yi, mu ne xanaa little pretty. Suma kër yi papa, suma maam këram bi. Wall si dafa am hole. There was this side I went and took picture. The wall has a lot of Bal moo dugg foofu. Gaa ñi ne ma naa sànni nañ doon. Some people are mean, but yes, I do not come from a rich family. I'm a very humble person. But that has nothing to do with whether being rich or poor. You know, no, no, I'm so proud to tell about my background. Don't see me like this every time wearing tights and top there. My father don't have money, my mother don't have money. It's only me struggling. So you are, pur moolu si donate. I be m bee fo kaŋ wo le la pur moolu si donate. Haa, Sali maŋ beteyaa. Felentinde, Sali ka a la moolu maŋ kodoo soto. Well, I'm trying to use the star opportunity forget Fatou and on behalf of my Wo to Fatou te suutoo sii noo la. I ye naa tu Fatou kolla to, Fatou, how much enter? How much? I'll call her. I will like, Fatou, how many stars do we receive so far? But yeah, let's get into the topic. But I tell you, we want to talk about tenancy problem in Gambia. Comme like luwaas, basically, you know. Luwaaskat yi. Luwaaskat yi. Ak borom kër yi, if you go to courthouse, I would say half of the problems today happen foofu noonu has to do with rent, house rent, understand nga, house rent issues. Sometimes landlords would carry the tenant to, take the tenant to court. Most of the time, it's the landlord that normally take the tenant to the court. Most of the time. Sometimes, you know, tenants will also complain of some things landlords are doing, which, you know, it's not favorable to them. So, they must try to find excuses on. Yeah. Léegi, from this problem, we want to focus on several, but this is how we put it together. Comme like, why is it that, yeah, landlords yi, I'll come to the tenants, but loolu would be right when we get into the show. But why is it that most landlords, if they're constructing their house, then, sorry, then excuse me, then they sampa in a way boo xam ne benn cash power moo nekk si whole compound bi. Understand nga? So, and benn ndox mooy nekk, mooy cover the whole compound. So people that are occupying those spaces, the rooms, they always find themselves in this chaos situation where Chaotic situation. Okay, thank you very much. Chaotic situation, chaos situation is all English. Where, no, I'm not, I'm mentally rectify. Okay, okay, sorry. I know some of the viewers, when you make even simple mistakes, well, small mistake, they will say, no, they will type it there just to rectify. Okay, some are very provocative. I'm not from UK. I'm a Gambian. I'm trying speaking English. If they can understand it, fine. If they cannot understand it, I beg, carry your wahala go. So what I'm trying to say here is, why is it that ñu dee sampa kër, ñu dee boole cash power ak meter, water bill together so that ñu dëkka foofu noonu dañ dee always am problem because maybe ku dëkka room number 1 has more electrical appliances. Appliances. Understand nga, uses more of electrical appliances more than the next person. And then su cash power bi jeexee, there's always a problem because you will say, "Kaay leen ñu contribute, ñu jënd cash power," when you're the one that used it more. Yeah. Maybe I only have benn affaire passé kay in a TV. Or kettle or whatever. Whereas you have a kettle, you have iron, you have fridge, you have microwave, you have oven, you have anything loo xam ne daal daf lay consume electricity or water, understand nga? And it's causing a lot of problems. So why is it that landlords, then they always find themselves in this kind of situation where they have to deal with tenants based on this push and pull up to court level? Okay, Sali, a baraka baake. Comme ça i ka kumakaŋ meŋ fo jaŋ, Suruwaa kaŋo to aniŋ English, in different language. Wo lemu ɲiŋ ti ko, bii, a be ko niŋ ŋa a loŋ ne, i niŋ ɲiŋ problemoo le ka naa, i niŋ ɲiŋ topicoo le ka naa, because it's already a problem. Yeah. But here we will And if I bring an example, don't tell me you, everything. No, no, it's not example. Yourself, we will call you example because ite baloo bee mu example o ti. No problem. We can give, because ite, you are very good example, fonko i ka miŋ dii. Because I am aware of a lot of things that are happening. No, you are not aware of everything. But ŋa a miira, Sali, if there should be an award pur ka wuliyaa folaa award, I think we will award you. And I will definitely accept it. Yeah, because ŋa a miira wo ɲanta ke la the best liar of the year. Ɲanta ŋa award. If you call the examples I bring here lies, then that means I should, you know, I should Okay, i ko maŋ jiibe. N maŋ a loŋ muŋ ne be laariŋ jee. Okay, Sali, comme ça i ye miŋ fo teŋ, a baraka baake. I ye a loŋ, Sali, Gambia la problemoo dammaŋ is not only the price of the commodities. Yeah. We have a lot of things miŋ ye a loŋ ko they are our social issues and they are in our surrounding affecting us every day, daily. Yeah. Miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka diyaamu le. Kaatu i ye a fo le ko moolu ka koridaa loo Gambia jaŋ ne. I si a je i ye line house loo walla i ye two, three deck loo. Koridaa bee itelu faŋolu te tara jee, maybe probably itelu faŋolu be tara jee le. The whole tenants minnu be wo koridaa kono up to 20 to 30, they'll be using only 1 meter cash power. Yes. Aduŋ suwo kono moolu la appliances maŋ ke kiliŋ ti. Moo doolu bi jee, they only have only one stand fan or ceiling fan. Doolu bi jee wo le feeri kuraŋ le soto, aduŋ bee ye a loŋ ne ko jaŋ feeri kuraŋ ka kuraŋ consume ɲaamiŋ. Doolu ye electrical kettleolu soto le, doolu bi jee microwave olu soto le, doolu faŋolu bi jee hani maaɲi simbindiraŋ pour toogal mbaxal am nañ ko seen néeg. Doolu bi jee hani Am na yenn dañ dee use mata, ñeneen ñu ngi use gas. Yes. All of them are occupying. So doolu bi jee ka miŋ use i la buŋ kono, jiyo la karoo la, maybe n te diyaamundoo la, maybe water meter wo kay, niŋ i ye koridaa bee deŋ meter la, wo jiyo la karoo la. Yeah. Wo is understandable. But kuraŋ mu miŋ ti, kuraŋ ka miŋ consume baake, jiyo buka wo taa baake. Bari i ye a loŋ miŋ mu problemoo ti, Sali, banku wo banku a ye rules le soto, a ye regulation le soto. Sali si i la kodoo soto noo le, ite le taa mu i la kodoo ti, ite le taa mu i la koridaa ti. Bari mansakundaa fanaŋ ɲanta le ka luwaalu taa ka a implement bankoolu kaŋ ko luwaasilaalu fanaŋ, they have right. Yeah. I ye right soto le pour i la ɲantoo, i maari, they deserve their right. Yes. I ye i la ɲantoo deserve le. Yep. Niŋ i be luwaasi koridaa loo la, Sali, i niŋ moolu be duŋ na i la koridaa kono, i ɲanta le i ye a yitandi la miŋ niŋ miŋ fanaŋ be keriŋ. Bari mansakundaa niŋ i ye moolu, ɲiŋ koridaa loolaalu baŋ fo physical planning naŋ fo muŋ. Because n na luwaasoolu jamaa jamaa bi jee, jumaalu le ka luwaasoolu control jaŋ? Niŋ i be moo notice la, you go to municipalities or you go to our area council. Yeah. Normally, i ka taa wolu le la district tribunal, i niŋ luwaasilaalu le ka taa jee. Ŋa a miira n na local government, miŋ ye a loŋ ko wolu le be marariŋ ɲiŋ kuwolu la, they need to implement, i ye luwaalu landi ko niŋ i be koridaa dadaa la, moo be duŋ na i la suwo kono, aduŋ luwaasilaa loŋ, i ɲanta make sure la le buŋ wo buŋ, hani a tara a single house loŋ, a ye a la own cash power soto. Because most of the luwaasilaalu bii la problemoo ka ke muŋ ne ti, ŋa luwaasi koridaalu miŋ be jamaa jamaa, it's not the water bill issue. Jamaa bi jee a ka ke kuraŋ le ti. Yes. Aduŋ Sali, nte te duŋ na ite la buŋ kono, n ko n ka taa ite la buŋo le kono search what kind of appliances miŋ be maaboriŋ ite la buŋ kono. Yes. Wo maŋ ke nte la right ti. Yes. Moo wo moo diŋ, you have right to your house. Your house is your private place. Privacy, yeah. So I should not have any right or any audacity nte ka duŋ ite la buŋ kono, n ko n ka i la buŋ kono search. Because foloo foloo luwaasilaalu ka duŋ ɲoo la muŋ ne la? Doolu ka loo ɲoo la palanteeroo la le suutoo, ka a jiibee muŋ bagaasilu le be kuma la. Doolu ka i faŋ ke tele juubeelaa ti wandi buŋ kono. Just ka gestu ka dulaalu juubee ka a jiibee ta. I ka ɲoo la buŋ kono search le, ŋa luwaasi koridaa doolu je. Moolu ye i la feŋolu le bondi ka a juruma telewo to. I ye a loŋ i ye miŋ bondi banta, moolu ye wo le je. But miŋ be maaboriŋ buŋ kono, moolu maŋ wo je. And it is not anywhere, a maŋ ke siloo ti. Sali, i ye duŋ wandi buŋ kono, i ko i ka a use a search le. A ka muŋ jooraŋ niŋ ɲiŋ jooraŋ ne use, ali bee be luwaasoo la. Yeah. Yoo, moo doolu bi jee, wolu ka boliisoolu le charge, ŋa koridaa doolu je, boliisoo 25 dalasis each police karoo. Doolu ko, bari nte si a fo noo boliisoo dammaŋ ne be n bulu. Ŋa n na feŋolu bee maabo laarandaa koto. Fo bee te ke noo la, ŋa n na feŋolu, aduŋ you don't have right i ye n na laaraŋ koto search. So, luwaasilaalu la ɲiŋ problemoo, nte ŋa a miira landlordsolu ɲanta ka wolu le blame. Niŋ i be koridaa loo la, I ɲanta make sure la every house, a ye a la own meter soto. Kaatu niŋ i ko i be meter siyandi la, jiyo la meter siyandi la suwo kono, wo connection o fonko a be NAWEC batandi la. Normally, hani dulaa doolu bi jee, guest house olu teŋ, ɲiŋ motelolu niŋ ɲiŋ fonkolu doolu bi jee ka meter baa kiliŋ ne soto. Bari moo wo moo niŋ i ke i la Cash Power soto la, hani a tara holiday makers faŋ niŋ i naata. Sometimes i faŋ le ka Cash Power saŋ i ye a dundi. Niŋ i be finti la, i ye finti, miŋ tuta jee, niŋ wo naata wo fanaŋ ye a top. Bari i maŋ ɲaŋ na koridaa bee taa la i ye a deŋ Cash Power. Bari muŋ ne keta, Gambia jaŋ frustration o le ka moolu soto. Because m be saayiŋ miŋ to, m be samaa le kono, biiri NAWEC. Luwaasoo ka koleyaa baake. So a waatoo doo le, niŋ i be duŋ na moo doo fanaŋ na buŋ kono, a ka a fo i ye le de, ntelu la jaŋ de one meter le bi jaŋ. Niŋ i be duŋ na a kaŋ, i ye duŋ a kaŋ, niŋ i duŋ te duŋ na a kaŋ, i kana duŋ a kaŋ. So luwaasilaa doolu fanaŋ bi jee, suruwaalu ka miŋ fo, ɲaha pehe. A ka tara some people, they cannot sleep outside. Doolu bi jee ka a fo le, okay, no problem, I will settle it with them. Niŋ i be a negotiate la. Bari a buka labaŋ noo. Courant is very expensive. I ye a miira ko i ye i la baluwo ke, i ye i diŋ la karammoo joo. Anduŋ Sali, it's not right. Sali, ite maŋ miŋ jani, i maŋ miŋ use, you should not even pay that. Definitely. Wo maŋ ɲaŋ na ke la, moolu maŋ ɲaŋ na baluu la ɲoo hakkoo la. Wo mu haramu domoo le ti, i niŋ nte be buŋ kono, bari Sali ka miŋ use courant to, Bora buka wo use, and you still want Bora to continuously buy Cash Power. Wo maŋ beteyaa. Definitely. So moo doolu fanaŋ bi jee already landlord ka a fo i ye le ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne bi jaŋ de. But because feere le ti jee, ali ite laa la baŋ Gambia jaŋ, m bee ye a loŋ ne jaŋ, niŋ ite lafita duŋ na buŋ kono saayiŋ teŋ Sali, i ye buŋ la condition o bee fo i ye. Niŋ i careless ta doroŋ moo doo le ka naa a taa. So i ka taa buŋ dii la dulaalu to, i maŋ lafi a la daameŋ. Sali, i ye ɲiŋ luwaasi koridaalu miŋ bee je jaŋ, i ye a loŋ baŋ, i maŋ a loŋ baŋ, they have a big problem. Definitely. Luwaasilaa doolu la kuyaa sunta wolu la, doolu la musoolu keleta wolu la, doolu be suwo kono, i buka diyaamu noo. Ŋa a miira mansakundaa le ɲanta luwaalu naati la ko, moo wo moo niŋ i be koridaa loo la purposely for rent, i ɲanta a fo la i ye le ko rent la sartoolu ye a meŋ ko luwaasi koridaa ye miŋ deserve. Because people coming home, i la level of earning aniŋ i la level of luck a maŋ ke kiliŋ ti. Definitely. Nte te naa luwaasoo la, i ye a fo nte ye ko Bora, niŋ i bi naa kaŋ koridaa kono luwaasoo la jaŋ, i niŋ motoo maŋ ɲaŋ na naa la jaŋ. Ŋa luwaasi koridaa doolu je faŋ car parking, i ka duŋ ɲoo la le. Niŋ miŋ foloo la motoo naata wo dunta jaŋ, because koridaa there is no space. Yeah. Moo doolu ka sonka le, doolu fanaŋ bi jee ka kuyaa ɲiŋ Cash Power kuwo la le. Niŋ Sali foloo le ɲanta a la motoo fintindi la ka taa dookuwo la, niŋ Bora paakita Sali kooma, Sali te finti noo la. Sali buka diyaamu. Luwaasilaalu ka ɲoo wikketa bee la, ɲiŋ kuraŋ kuwo a bee ka suu wo le la. Sali ye naa a ye a la motoo paaki nte ɲaato, n te finti noo la. Because of Cash Power problemoo le be n teema. Ŋa a miira luwaasi koridaa niŋ i be a build la, i ɲanta make sure la i ye space soto koridaa kono. Yes. Aduŋ number 2, i ɲanta make sure la le ko moo wo moo niŋ i ye a la own Cash Power soto, i ye a make sure ko i ye i la perol, i ye a bee partition, partition to avoid conflict or to avoid problem. Yes. Hani i be burglar proof le ke la i bee teema. I ye a fenke, because ntelu la jaŋ society be ɲaamiŋ, niŋ i ye moolu bendi ɲoo kaŋ jaŋ, ite ye a loŋ ko jaŋ musoolu dammaalu siyaata daamiŋ. A daa jamaa bi jee musoolu ka problemoo ɲiŋ naati. Musoolu dammaalu siyaata ɲaamiŋ, problemoo ka naa jee le. Hani kewo doolu bi jee, they are very petty. Ŋa a miira mansakundaa le ɲanta luwaalu naati la Sali, ñu indi luwaa boo xam ne dafay nekk si yoon. Yeah, because the thing is, comme Gambia, if you look into the percentage, ñi nekk di rent fanaa moo ëppa ñi nga xam ne ñoo am kër. Understand nga? Ñi nga xam ne ñoo Especially in the Kombos area, the Greater Banjul area. Banjul. When you go to the Latrikunda, the Tabokoto, the Serekunda, the Ebo Town, Jeshwang, you know, the even Brusubi here. Yes. See, so you see what I'm talking about. Loo wax make na sense. Because mënuloo sampa sa kër. Foog naa ne ni problem bi yëpp starts from the landlord. The landlord. Understand nga? Mënuloo sampa sa kër, mënuloo am benn, let's say, 30 by 30. Nga ne da nga bëgg a decide pour nekk, comme nga get into housing business. Understand nga? Da nga bëgg a commencer sampa kër di rent or whether it's long term stay. You don't even consider the people coming, their welfare. Exactly. All you're looking at is for yow sa xaalis bi nga am foofu noonu. You're not consider loo nit ñi seen welfare. In a sense ne, nga sampa kër bi nu mu mel rek, nga def sa benn cash shower si benn wall, and then comme noo ko waxee, parking space amul. Léegi how about ñi nekk di ñëw occupy foofu noonu? If each and every one of them is driving a car, did you put that into consideration bi nga doon construct sa building bi? No. Why is it so? I think here is fii la government bi war a ñëw, ñu indi some regulations yoo xam ne lii moo nekk standard of soo bëggee sampa këri luwaas. Understand nga? You have to meet this standard. Soo meetutee standard bi nii, then I cannot understand. Or comme you are not given the opportunity or the privilege, mandate to build for rent, build for rent. Understand nga? Problems yi du dee jeex, comme noo ko waxee. tenants yi ñoom seen boppa dañ dee always am issue. Issue of the reason why I brought this topic, I'm coming again with an example. No, it's not an example. Lu am la. Yes. Right now, thank you very much. I see it with my eye. The reason why I brought the topic is because dama gis ñoo xam ne dañ am problème si situation bii nii. The next person, cash power dafa jeex, kenn ki mu wax keneen ki ne nañ teg ñu jënd cash power. Kooku mu ne ko man, I hardly stay home, number one. Number two, su ma ñëwee fii nii, su ma sangooyee, dem naa tëddi because I don't even cook here, bachelor la, understand nga, dama dee génn ma dem toppatoo suma soxla, I eat outside. Yow, you live here with your family. You have a TV, you have everything, dang lee fóot, dang lee paase using, Some bathroom even have water heater. Heater, exactly. So cash power bi su jeexee, why would you call me ngeen ne ma ñu jënd cash power? Jënd ko, mu ne déedéet, moom du jënd because moom tam daf dee use cash power. You know, this push and pull, push and pull, they had to go to the police. So these kind of things, it shows you that it's existing, whether we talk about it or not. Nit ñi ñu ngi encounter loolu. There are so many problems when it comes to yëfi luwaas. Moo tax nit ku nekk da nga war a ñëfe nga seet naka ngay mun a amee sa own land. Even soo fa sampa store sax, yow kere nga dëkk fa. But xam nga tamit soo ko seetloo, loolu dafa nekk problème because Gambia, we all know how the salary is. Soo receive salary fii, nga bugg a lekka, nga bugg a solu, nga bugg a dem lopitaan tamit, from that money, you know, du la mun a mut sax ba nga ne yaa ngi jënda land. Toog ba pare, land léegi dafa overshare in Gambia. There is no control. There are billions of estate agencies in Gambia. Fatou Estate, Kumba Estate, Modou Estate. Estate yi sax doo dee mun a understand kan moo leen jox the permit pour ñu get into this business. Xaaral, maa ngi ñëw rek, understand nga? So da nga gis ne comme lii daf dee cause a lot of problem. Am na ñeneen tamit seen issue yu ñu dee am ak landlord bi is, yow, naka ngay amee kër? Yaa ngi sampa kër boobu noonu depuis si 1920s yi. Understand nga? Tenants yaa ngi dugga in and out, in and out. Yow musuloo renovate. Doo dee paint, doo dee daajwaat corrugate bi, doo dee cardboard yi yëpp dañ bàyyi, cardboard yi yëpp, ceiling bi yëpp def. Maraaj yi yëpp commencé na di paint di xooleeku. Am na ñenn su tawee sax danga dee gis comme maraaj bi, ndox bi su ko laalee daf dee commencé di mel ni comme some bubbles and spirogyra. You're not renovating your house. Yaa ngi nekk di increase rent rek. Every year ngeen ne yokka nañ rent and you don't base it anywhere. It's like people here don't know their rights. Comme xamuñ seen right. If these things happen, they don't even know fan lay daw ma dem ma joxe complaint bi. At the end of the day, comme noo ko waxee rek, ñàkk si pexe moo fa nekk. Soo dëkkutee foofu noonu, somebody else is gonna take it. Soo génnee doo am fooy dëkk. Wala so niŋ i ye a report muŋ ne ka naa ke, luwaasilaa doolu faŋ dammaa be suwo kono, wolu faŋ dammaa le ka ke ɲoo la naafikoo ti. Exactly. Anduŋ niŋ alitelu bee be wo problem siifaalu kono, ali bee ɲanta sii la le, ali ye kambeŋ, ali ye koridaa kutiyo kumandi. Bari kana a miira ko niŋ moolu ko i ko i la koridaa renovate, i ka a fo ko n be notice la i ye finti. I maŋ a loŋ ko nte mu jumaa le. Because muŋ ne mu Gambia jaŋ bribery le na bankoo tiɲaa. Sometimes even you the tenant, you take the landlord to the right authority. The tenant will go and bribe people that are overseeing this thing, the laws, to establish the truth. Tenant ka taa, the landlord will go and pay the people. A be bribe la le. Sometimes fanaŋ moo doolu fanaŋ bi jee, wolu ka a fo le ko, m batu, koridaatiyo fanaŋ mina doroŋ, niŋ tara nte be suwo kono, nte sali ŋa taa a fo koridaatiyo ko, kana ɲiŋ danku, sanji joli ntelu bi jaŋ n maŋ complain ɲiŋ na. Niŋ a ye a sii a ye a fintindi. Just because of hani juloo be ite la, koridaatiyo kana ite kaniŋ. Because luwaasilaalu dammaalu fanaŋ ka bo ɲoo koto le. Ɲiŋ kamma doroŋ ka koridaatiyo muta i la friend ti, niŋ ɲiŋ doolu pareeta pour ali bee daha, ali ye ke wuloo niŋ naafikoo ti, pour juloolu miŋ be i la, aniŋ feŋolu miŋ be i la, i kana i joo. I ye a loŋ Gambia jaŋ wo le mu problemoo ti. Niŋ ko moolu ye beŋ, it's not only even luwaasoo. I am not trying to instigate violence or to propagate or to campaign for violence. Bari hani Gambia jaŋ, niŋ m bee fintita luŋ kiliŋ ko ali ŋa kambeŋ. We just go out, simple protest pour ŋa na right demand from the authority, n suulata ɲiŋ na. You will see bunch of idiots will separate themselves from you. I be a fo la ko you people are rebels, you want to rebel against the government. Jaŋ niŋ i niŋ moolu benta, even in a working institution, fo GRA loŋ, whatever parastatal one. Hani a tara so staffs will want to form to protest against the director. I be a je la i be bo la ali koto. Yes, one person would go and snitch. Some people will do it for the sake of promotion. Some people will do it for the sake of becoming a puppet. Yes, like, I'm loyal to you. Yeah. Some tenant doolu bi jee, well, you don't mess with them. But one tree cannot make a forest. Yes. You alone cannot stand as an island to fight. Definitely. So, wo le mu jaŋ problemoo ti. Tenant doolu fanaŋ bi jee, problemoo doolu bi jee, koridaa doolu faŋolu bi jee, bankoo doolu bi jee faŋ, ali ɲanta kintuuloo kono. Because buŋ doolu bi jee sali, i ka tara wolu kono le, i ye a je buŋo ye fara. So niŋ samaa siita, wo te boyi la ite niŋ i la dimbaayaalu kaŋ. Just because of buŋo le daa seerita, buŋo maŋ soto, you feel the fear ko niŋ i ye ɲiŋ fo landlord ye, a be ite bayi la. Comme nuñ sampee seen kër yi sax, ndox su ñëwee, especially ñun si nawet bi right now. Ndox su ñëwee, it's not only the leakage from the top. Comme ndox su duggee si biir kër bi, ndox bi du dee mën a génn. There is no passage pour ndox bu génn because, you know, that alone is not healthy for you. Exactly. So ndox bi dafa des foofu noonu, giving mosquitoes a breeding place, xale yi am malaria. There are so many problems. Thank you very much. Yeah, ba pare soo delay sa fay bi sax ñu commencé di la harass. Understand nga? Te yow, you are earning from those people, but yow, ndax yow, are you meeting those people's expectation? People that are living in your house, their living condition, it's You don't care, but what you care is your money. Exactly. Ite maŋ faale fo feŋ na, i la naafuloo doroŋ. No, this is terrible, Bora. Aduŋ, i ye a je le, sali i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ. Nte faŋo le ye a je, it's not because of suuɲu kooɲi le walla na carte o, ŋa a loŋ ne, n bi naa a fo la ɲaa Mister Example has arrived. No, no, no. Like you said, it's something that is happening. Ŋa luwaasi koridaa je jaŋ. Ŋa a miira wo koridaa, biriŋ President Jawara bi taa kaŋ Boys High School. Wo koridaa colonial days lo, i ye a loŋ. Sali niŋ samaa keta, i ka booloolu le sika, ko poolu, ko jaaroolu, everything you think can contain water. Yes. I niŋ i la family ka tara siiriŋ buŋo le kono. I niŋ i la family le ka tara siiriŋ buŋo kono. Samaa be ke la wo kono. Niŋ karoo faata i ka a joo. The same compound, Sali. Yeah. Kamoo taata le fo a faata. Labaŋ i la NAWEC pipe taata le fo a kuntuta, niŋ kamoo ɲiŋ niŋ i ye pompoo yele, kama sunkaŋo le ka i maa. Moolu be live wo koridaa kono, i te ke la. Some of them, seen sakawee bi, manhole bi sax duñ ko dee, you know. I ye a miira wo te koleera soto la? And the money you are taking from them, you should take part of that money to renovate and maintenance your compound for their safety. That's the purpose. Because i be a joo kaŋ ne. Yes. Bari i ka a fo ko niŋ luwaasilaa ko a be dulaa penti la, i ye a bondi sarari to, i te soŋ na. Sali niŋ i be laariŋ buŋ doolu kono, you see the sky. On a normal circumstance, Bora, it's not the responsibility of the tenant to paint the house. Yeah. It's you, the landlord, who should paint the house. Because you build the house from the foundation. Thank you very much. From the day one. If you want to earn your money back, build the house up to standard. Make sure nga change roofing bi, ceiling bi nga defar ko, wires yi nga toppatoo ko, everything you paint it, you put it up to standard, then all the monies you spend building that apartment or that house, nga génnee sa charges, nga ne, you know, this is what I'm charging. Then su ko defee ñu dëkk foofu noonu, dinañ la fay sa xaalis, ñoom ñu enjoy seen boppa. But yow as a landlord, you taking advantage over people because of the population is expanding, and then the rent is expensive. Yes. People, it took some people almost 6 months before they will have house. Then we have to come, agency tamit dañ war a ñëw si ñoom. Janniŋ n bi naa agentolu to, Sali. And there is one thing fanaŋ, a jiibee faŋ ɲiŋ fire incident olu miŋ bee ka ke jaŋ. Koridaa jamaa ka jani jaŋ a ka ke luwaasi koridaa le. Yes. Because wire, bii su taalee mu jàppale. Yeah, wire doolu bi jaŋ. Aduŋ saayiŋ, ite be i la kodoo taa kaŋ. I be i la fenkoolu taa kaŋ. Niŋ karoo faata faŋ, i ka naa loo i kunto. You don't even give them 2-3 days, i ko i ko n na kodoo. Bari i la wire i maŋ i check. You have improper wiring there, i la dookuwolu maŋ beteyaa. Aduŋ luwaasilaa doolu bi jee, walla feŋ doolu ka jani wo buŋ kono, it worth 200,000. Aduŋ i be i la kodoo taa ka i bulu, i te sosoŋ noo wolu joo la. Some they don't even bother. Pour que niŋ hani buŋo janita faŋ, i ka i fintindi jee le, i ye a fo n bi naa n na buŋ. Luwaasilaa doolu bi jee, buka i la luwaasi koridaa doolu bi jaŋ. The landlord will not bother to maintenance the compound. Fo niŋ fire incident keta. Walla buŋo bee boyita, doolu ka naa ka. But as far as doroŋ, i ko moolu le be ɲiŋ koridaa control, luwaasi koridaa loŋ. With all the monies they are collecting, some of them don't even pay lempo. I think it's called lempo, right? Yeah, tax. Before coming to lempo, Sali, anywhere now, even it is a boys single house. Niŋ i be duŋ na moo la buŋ kono, a ka a fo i ye le ko put the deposit. Yes. 10,000, 30,000, 6 month deposit. Wo fo ɲanta ke la. Aduŋ ite ko 10,000 deposit o miŋ landi. Ŋa a miira i ye a landi ka a fo haa niŋ i fintita buŋ kono, niŋ i ye buŋ tiɲaa loŋ n be a dadaa la. And that is not excuse. Bari niŋ a be buŋ kono fanaŋ, n maŋ balaŋ, luwaasilaa doolu bi jee, they are rough. Doolu bi jee faŋ le ka wandi saawaalu tiɲaa. Doolu bi jee faŋ le ka flush toilet o tiɲaa because diyaamoo maŋ diyaa. Yes. But some people, they do their best. Nte ŋa moolu je jaŋ ne, wolu silata Ala ɲaa le. A ko ate te luwaasilaalu hakkoo soto la. Bari Sali moo doolu bi jee ŋa a miira wolu, luwaasilaa doolu bi jee wolu mu koŋolu le ti. Yes. Because you cannot live in my house nga yaha suma kër. Hani Monkey Park Bijilo jaŋ, golo ɲolu miŋ buka miŋ ke. Some luwaasilaa doolu bi jee. Nte ŋa a miira niŋ wolu be kuu la flush toilet o kaŋ, i ka seli a kaŋ ne. Niŋ i be kuu la flush toilet, sorry, niŋ i be kuu la sawa kaŋ. Because nte ŋa moo doo je le, luwaasi koridaa loŋ. a baadiŋo le bota naŋ santoo to. I ye a loŋ niŋ tooɲaa loŋ awareness doo bi jee a maŋ ke i maŋ futa walla i maŋ karaŋ. Because society doolu bi jee wolu maŋ flush toiletoo loŋ. Bari a maŋ ke ko they are nothing. Because of jamaanoolu maŋ ke kiliŋ ti, fannaalu maŋ ke kiliŋ ti. Wo la flush toiletoo, yaara faŋ a la wo baadimmaa ka sele kamoo kaŋ ne ka ɲoŋ koto a kaŋ. Haa, a ka sele le ka ɲoŋ koto kamoo kaŋ. Yeah, people do that. Yeah. Kam wala, there's a strategy. Maybe dafa constipate moo tax. No, no, it's not constipate de. I ye a loŋ niŋ constipate, i ka daa kuloo le muta, ŋa bosa boppa. Ŋa push ko, ŋa force. You know, if you are constipated, no, jonkon moo le gëna gaaw. No, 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 no. Because the pressure goes down. No, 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 no. Constipation o will soto. Ɲiŋ taa maŋ koti. A nene maa loŋ. Fo luŋ doo le mu moo ye bori ka taa jonkoŋ kono, a ye ɲiŋ tara ɲoŋ kotoriŋ flushoo kaŋ. Because doo bi jee luŋ doo, no, because i ye a loŋ flushoo, tankoo ka tara ɲaameŋ a ka bitindaŋo soto le, kubeeri. Luŋ doo bi jee doo naata le wo ɲoŋ kotota a kaŋ, a parakasita, kubeeroo ɲiŋ jolonta a teeta. I ye a loŋ wo is not the fault of the landlord. Kooku sax loolu is very dangerous. No, bari, so, wo ye wo sika le a ye a landi kartantaa la. Folugoli ka tara daameŋ, niŋ i ye kuu sawa la jiyo ka duŋ jee. Doo wo naata le, a maŋ flush toiletoo understand. Ate ye a miira wo mu fonkoolu ti, boolu dumboo, bool la, pour def dara. Jiyo ka duŋ ɲaameŋ, a taata ɲoŋ koto wolu to, mu sotti fa bagage. A ye a juruma jee le, labaŋ sali niŋ i ye a tara jee, danga be le saamu dego. A ye buwo jurumoo kono, i ka a miira tee deko saamoo. Look, i ye a loŋ wolu bee ka koridaa tiɲaa. Tooɲaa lem, yes. No, n ka kuma, yeah, because it goes both ways anyways. Both ways. Tenancy dañ dee isi seen problem. Tenancy doolu fanaŋ bi jee ke la problem. Moo doolu bi jee, wo a ye a la koridaa, a ko n ye bora ŋa koridaa loo miŋ na m maŋ a soto. Moo doolu fanaŋ bi jee, luwaasilaa doolu fanaŋ bi jee, they are very dirty. That's why some people duñ dee jox everybody their house. And suñ gisee yaa ngi ko tilimal rek, nañ la jox notice. Because wala moo doo bi jee, if you are with big family, buka i la buŋ dii la. Because muŋ ne buka i la duŋ, a korosi sali. This, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ coast moolu. I jamaa bi jee minnu ka moolu la buŋolu taa individual fonko i dammaŋ ne ka tara jee. Aniŋ i ka family bee juruma buŋ kono, i buka ke kiliŋ ti. Luwaasilaa doolu bi jee, niŋ wolu ye ɲoo woso woso, i be kuuroo ke la koridaa dulaa bee to, i be soakaway kaŋ, i be feŋolu fayi la soakaway kaŋ. Luwaasilaa doolu bi jee, i la partsolu niŋ i la feŋolu faŋolu teŋ. Every now and then, fo i ye naa maçon le kumandi dulaalu teyi. Sometimes that's not the problem of the landlord. I tarata noo la luwaasoo la n na koridaa kono, i ka partsolu niŋ Pampers fanaŋ taa. I ye a fayi flushoo kono, i ye a fayi manhole be fata la, dulaalu be ke la. Soakawaylu ka block. Niŋ n be diyaamu la fanaŋ, niŋ ŋa jaŋ maa, n be jaŋ fanaŋ maa la le. Luwaasilaalu fanaŋ, they have an issue. Sometimes itelu le ka moolu la dulaalu fanaŋ tiɲaa. Because luwaasilaa doolu bi jee sali, niŋ i dunta wolu la suwo kono, niŋ i naata tiɲaa la, fo i te sii noo la doolu la buŋ kono. N na right lemu, ŋa kamoolu dadaa, ŋa dulaalu bee dadaa, ŋa buŋo pentur. N na right lemu ŋa miitali ke suwo kono. But it is not my right to come and clean your house. It is not my right to tell you this the way how you will sit on the flush toilet. It is not my right to tell you this the way how you will open the shower. Doolu bi jee faŋ hani pompoo taata le, i ka pompoo forcer le ka a yele, o the whole jiyo ti jee. Pompu kuŋolu be tiɲaa la, again, i ye a fo ko landlord loŋ. Pompoo niŋ i ye a yele jii ti jee a soroŋ. Niŋ i ye a yele fo jiyo naata, happa le bi jee ka a bula daŋ. Sometimes if they're using the toilet flush, they use it with so much pressure that daf dee damal yi nii. Niŋ i ye a ke teŋ jii ti jee, a bula. If you go to their houses, you know, this is how they flush. Then they ekkati the cover, they lift it, ñu flush, or ñu dem indi siyo, ñu sotti ko, all in the name of what? It's just a simple press. So, no, bro, simple press, like, it's like you are fighting. How can you hold something, you press it? And most of these flush toilets are Chinese made. Exactly. So, niŋ ite maŋ a loŋ i be a ke la ɲaa, a la wala na sali la ɲiŋ kacca. Nga ñëw nga ne, landlord moom de. So we will blame the landlord, but the tenants also have their responsibility. You know, in both ways, dafa am ñoo xam ne dañ dee def lu baax, am na ñoo xam ne dañ dee def lu bon. There are some landlords yoo xam ne, mashallah, you know, they, am na ko waxee rek, bëggu ñoo ameel aaxi tenant, understand nga, kuy dëkk foofu noonu. They make sure ñu sampa seen kër bi mu nekk the best, understand nga, everything you need, it's there. Some people dañ dëkk si këri luwaas, to some extent ne da ngaa foog ne sax ñi ñoo moom kër bi, because yàgg nañ foofu noonu. Relationship moo nekk seen diggante ak borom luwaas boobu noonu, dëkk nañ, understand nga. Dañoo def yëpp mu baax. Am na yenn luwaas one thing da nga war a leeral nit ñi. Doo mun a sampa two, three deck, wala three massive line house si biir kër. Defuloo foofu borehole. You need to do it. Borehole dafa war a nekk. Nanta borehole sinal or you create another ways how do you find water. Su pompe tëjee, they struggle a lot. Because there's some people, doolu ka kordaa loo la. By right, niŋ i be a ke la, you know the situation of Gambia. Create a local toilets for them. And a be ke la two to three, four. Right now, as I'm speaking to you, ŋa kordaa je Sanchaba Sali. A ye two big line house le loo, niŋ a maŋ ke ate la family niŋ a la fonkoolu ti. Wo ye wo luwaasilaalu bee daŋ cash power kiliŋ na. Sali mira, more than side to side la six double room and parlour le bi jee, double room and luwaasoo. Wo niŋ single. Sali niŋ i ye a miira Korda is occupied by foreigners. Bari niŋ ŋa a fo i be a miira m be faniyaa la. Korda bee be dendiŋ local toilet kiliŋ ne la. Local toilet kiliŋ. If that place is busy like No, wo loolu la, muŋ na a fo le niŋ banna saloo siita, wo le suboo domo, konobayoo keta. Raŋo le ke. Wo le ne ka je ka a fo luwaasi Korda doolu bi jee, moolu ka i buu pootoo kono, i ka a maabo, doolu ka buwoo ke mbuusoo kono, i ka a fayi. Sorry, it's not disrespect. But you see all those things. Nte, moolu doolu jajandi. Sometimes i ka tara taama kaŋ ne, i ka buwoo je mbuusoo kono, i ka a miira fudanoo lemu, di fudan. Affaire bi la. I tell you no lie. Because ite buŋ loo la, i ye saatewo loo, i ye moo bee deŋ kama kiliŋ na. Where do you expect? Because kamoto taa buka moolu muta on the same time. Moolu la system. So, ɲiŋ, wait. Let's get back to this thing. It's very important. Ɲiŋ mbuusoo, i ye a yele, i ye a je. I see it. Because of no, fiiloo le be i la maafaŋ la. Niŋ doolu ye a ke mbuusoo kono, i ka a fayi le. Saayiŋ ɲiŋ mbuusoo. Haa. I ye mbuusoo yele ko. No, no, no. I ye a loŋ niŋ a taata a meeta a ka green mbuusoo kono. So, dindiŋo le ye a sika, i ye a miira fudanoo le mu. Biriŋ i ye a fara doroŋ, a tara masiiboo le mu. A maŋ fudan, daf dee green. Alhaji Bola, ala mo kele funny situation yii nii. No, mbuusi fuŋ ko le sake yamfa. Fuŋ ko saane yamfa. Fuŋ mbuus bi demee ba green yamfa. Menten poto, tameti potolu. I ka doolu je le, i ka tara fay, wo maafaŋ la, ŋa dulaa je le de, niŋ i ye mbuusoo je fayiriŋ, kana sika, buwoo le be a kono. Niŋ i ye menten potoo je, kana sika feeraay, i be buwoo tara po, foofu nekkut xale ñoo am ay pot sambur yi sax. Kee kanaalu bee le pot samburoo soto. Loolu pot sambur la. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Keebaa kotoo ka sii, a ka sii menten potoo kaŋ. Loolu, yow, soo balance loolu du la nama. Ate baraman. Because it's very funny. So, yeah, because some landlords are very stingy. M be wo fo la le. You want to do business and you don't want to spend. Wo te ke noo la. Ite, boy, n ka ɲiŋ meŋ fo naŋ, I know ko some moo doolu be jiibeeroo la. I be a fo kana bora. Sali wo te baŋ na. Luwaasi kordaa doolu bi jee niŋ samaa keta faŋ, i ka meŋ fo teŋ. Even the buŋ faŋ kono ka fuloo le. Yes. Saaloo kono. Boy, moo doolu be, luwaasilaa doolu be bataariŋ jaŋ ne de. Am na yeneen tenants, they definitely need to look, dañu war a toog ñu xoolaat seen boppa. War nañoo xool seen boppa bu baax because yaa ngi lekka xaalisi jàmbur. Te kooku noonu satisfied si yow service bi nga ko nekk di jox, understand nga? Waaye am na ñeneen tamit ñi nga xam ne ñoo dee ñëw dëkk si biir kër bi, comme ni nga ko waxee, suñ ñëwee rek sa kër gi, soo ko sampee ba mu mel ni comme five star hotel sax, dangaa foog ne yow benn store nga sampa. Because they turn your house upside down. Xale yi, am na yenn ñoo xam ne seen xale yi duñ yaruñ leen. Dangaa pintuur sa kër, ñu dem jël këriñ, ñu jël chalk, binda ko, you know. Am na ñoo xam ne lañset leen dee jël sa paaka. Di xoos ne, su fekkee sa American paint la, dafay dinañ ko xoos yëpp, génne ko ba mu set. Ak fato bi. Am na ñeneen ñoo xam ne sax, yow mii xëy na yaa ngi dëkk comfortable sa kër, sa apartment, am keneen ku ñëw dëkk foofu ak doomam yi, indi xale yoo xam ne kenn mënut a xam, duñ dee dégga, nga paak sa moto. There was a situation that happened. Kooku dafa paak moto bi, xale yi ñëw ñu éeg si kaw moto bi, ñu ngi foofu bañ toj weeri jàmbur, crack weeri jàmbur. Loolu du problème of the tenant. Loolu nekkul problème bi landlord bi. It's the tenants themselves. Man du ma ñëw luwaa sa kër nga ne ma, naa tara ko, moo doolu bi jee niŋ i ka naa luwaasoo la. I ka a koyindi i ma le de, dade buŋ jamaa le bi jaŋ de, bari n maŋ space jamaa soto. I la motoo la loo nte te a guarantee la. I ye a loŋ kuu wo kuu a tuta diyaamoo le bulu. Kordaa fanaŋ niŋ a tara i ko cash power kiliŋ ne bi jaŋ. I ye a koyindi i ma, i ko i be duŋ na jee. That's your problem. Bari niŋ a tara landlord doolu bi jee ka, they tell you all the situation of the compound. Yoo, bari moo doolu fanaŋ bi jee, they have a big problem. You have different type of agents. You have some people, their immediate family, brother, la siblings, wala ka ke la agent, doomaa ɲoolu. Moo like Sali ye tara America, a ye tara dulaa to, a ye kordaa loo jaŋ, a maŋ a dii company la. Because hani ɲiŋ company diyaamoo le ka siyaa doroŋ, i ka miŋ bee fo, some of them are not doing it. Diyaamoo maŋ beteyaa doroŋ, but some are doing it. I will come to that. Sali ye kordaa fili a doomaa ɲoolu fanaŋ bulu jaŋ. Sali doomaa ɲoolu fanaŋ i ka problème, i ye problemoo create. I ye a loŋ i ka ɲiŋ agentoolu minnu fanaŋ fo teŋ. Ɲiŋ agentoolu le ka problemoo bee cause. Meŋ be kordaa la situation o to, ali tooɲaa fo moo ye. Sali luwaasoo maŋ ɲaŋ na koleyaa la, i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, moo ɲanta try le ko. Sali am kër, sa bopp kër, nekkul yow yaa ëpp nit ñi fayda de. Wërsëg Yàlla la. Moo moo ndiŋ Ala saanoo la ye kordaa dii moolu la. Bari niŋ moo bee kordaa soto, i ye a miira ite be kordaa soto la le pour ka baluu luwaasoo la. Bari i fanaŋ ɲanta le i ye balafaa soto. Hani niŋ a tara i be a seerindi la. But i ye a make sure their health, their well-being, your respect, i ye i la humanity, i ye hadamadiŋyaa, i ye humanity buuɲaa. N ka ɲiŋ miŋ fo i ye teŋ, i ka a je moo doolu bi jee, i ka tara buŋo joo kaŋ. I ye tara buŋo kono, i ye buŋo lafaa. I maŋ buŋo lafaa de. The agent girlfriend, wo le lafita buŋo la. Now they want to kick you, they will, i be a fo la ko Sali ŋa buŋ, we increase the price. Yes. Haa. So i be taa price le fo la miŋ ye a loŋ ko Sally, even ite lemu the governor of central bank, a be i frustrate la le. I be kamfaa la le, i ye finti. I ye a je a ye naa la. Yeah, because if you are earning 5,000 a month, house rent is 10,000. How will you pay? Yeah, no, wo faŋ dammaa nte. Agentolu ka kuu ke jaŋ. N ye a je moo jamaa bi jee ka koridaa dii agency la. You know why? Because niŋ i ye koridaa dii doomaa la, doolu ko i buka i la luwaasu kodoo je. Niŋ kodoo kaninta, i doomaa ye a domo. Doolu faamaa niŋ i ye i la kodoo kani i ka a domo le. Doolu baamaa niŋ i ye i la kodoo kani i ka a domo le. Some koridaa doolu bi jee, the tenants are paying, but family le ka kodoo domo. So wo le naa doolu ka koridaalu fanaŋ si ke ka a hand over agency le ma. Agency fanaŋ maŋ ke de, department le mu, but it's individual le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka dookuwo ke, bari i ye wo individual je Sally, wolu le dangerous ta moo bee ti. I ka tara ko saayiŋ i ye a loŋ niŋ i ye koridaa dii agency la to, luwaasilaalu faŋolu ka comfortable. Because wolu, i ye i la luwaalu le soto, i ye legal fonkoolu le soto, i ka luwaalu le soto. But sometimes i ka bias le. I la sunkutoolu ka tara, i la jeekoolu ka tara buŋ ɲiniŋ ne, i be frustrated. I ye naa loo moo kiliŋ kunto, i ko haa, the landlord family need the place. A la family le be stay dulaa doo to, they want to occupy. Yes, or dañ am kuy ñëw. Su ñëwee amul fu moo dëkka, so fii leen bugga mu ñëw. Yeah, a doomaa be Europe, yeah, a be sayi kaŋ na a niŋ a la musoo. Walla i ye taa buŋ increase. I be finti la jee doroŋ, i be moo doo dundi la jee. Niŋ i ye i confront, i ko i ye ko, i ye a loŋ saayiŋ moolu maŋ serious. Ntelu fele ŋa ite fintindi jee, i faŋolu naata buŋ sika i ye a dii moo la. Kuu jamaa le ka ke jaŋ ne. Agentolu ye buŋ tiɲaa. Sally be a fo la a la buŋ mu 5,000. Agentoo ka naa le a ka a fo ko, nte ŋa buŋ loŋ dulaa to, give me 10,000, ŋa naa buŋ dii i la. Nte ŋa n na buŋ miŋ loŋ, n maŋ miŋ kani. I ye a je buŋ is not difficult in this country. Yeah. But agentolu, these local agents, they are the problems, yeah. They are the problem, and some family members, they are the problem. Because ñoom dañ dee bugga lekka loo xam ne sax borom ku sampa kër bi si boo xam ne nekkul di ko lekka. Understand? A fele ŋa mooroo right now, a la 30,000 dalasis. Moo be America, doomaa ye wo le taa moo bulu. I ye a je, moo naata wo ye a offer miŋ na, wo le siyaata. Wo ye kodoo miŋ joo wo to, wo ye 1.5 year le joo wo buŋo to. Yaarafa ye kodoo taa different people le bulu. A ka a fo n be buŋo dii la i la. Moo la last 30,000 wo, i ye a bee taa a bulu. I ko a ye n be buŋo dii la i la, i ye a la kodoo domo, bii loŋ saama be. Wo be daamiŋ i be a pressure kaŋ puru a ye finti wo buŋo kono. Next minute bi, su matter bi demee police. Su matter bi demee police. Bring the deposit. I ye moo la depositoo domo aniŋ And Bora, su matter bi demee police, dara du si génn. Police ñoo gën a sonn léegi. Am na ñenn ñoo xam ne dañoo, matter bi dafa dem police, you know, police yi dañ leen ni da try ngeen sort ko out because xam nga problème boo xam ne la yéen neen, yéen a ko war a support. Domestic problem. Yeah, domestic problem. I think police, they need to understand domestic problem. You know, some cases are not domestic. No, because ite nte la kodoo taa la n bulu, luwaasilaalu ye nte notice. Soo ko pressé, loxo bi dafa tuuru. Already you take my deposit. Nte maŋ dulaa soto, i ye wo domo, i ka a fo domestic problem. You need to show the person the reality. Of course. Of course. So, you see, there are so many problems yoo xam ne when it comes to landlords ak tenants, ñu ngi am problème foofu noonu. Sometimes it gets to a point boo xam ne tenants yi ñoom neen seen bopp sax dañ dee am issue boo xam ne fekk landlord yëgul ko. So, yëfi luwaas daal, it comes with its ups and downs. Am na ñoo xam ne dëkk nañ si kër, ñu ngi am jaama foofu. Am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk si kër, understand nga, ñoom i neen ñu ngi am problème. Am na ñoo xam ne landlord bi moo nekk seen problème. Gis nga benn situation tamit, Bora. Ñooñu dañ am xew si kër boobu noonu. So gaay ubbi pompe bi, tooga, root, nag la gaay rey. Ñu tooga, raxas yàppa yi, def yëpp, bla, bla, bla. Understand nga? Yee, waaye yekkal nañ ma. So landlord bi mu ne, bill bi bu lifin bi jeexee, xaw ma bu weer bi deeyee, gaay war a fay. Landlord bi mu ne kooku moo war a gën a fay. Kooku mu ne ko because yow da nga am fi xew. Understand nga? Ndox boo waste dafa bari. What do you think of that scenario? I ye a loŋ, Sally, the line house la. No, no, no. I ye a loŋ, Sally, niŋ ali be siiriŋ, ku nekka, da nga war a expect xew, da nga war a expect dëj, waaw, da nga war a expect anything that boo xam ne mbooloo moo fay daje. Yeah. So luwaasilaalu ɲanta ka ɲoo understand wo to. Soo leen nekkee luwaaskat yi, ali dammaa be suwo kono. Ali a loŋ ko ali telu lom baa kiliŋ faa kiliŋ. Ɲiŋ miŋ ye ɲiŋ ke fanaŋ, ite fanaŋ si problème. A si ke faŋ probably miŋ ka a ye ko you need to pay more. Ate le moo jiyo waste how. Luwaasulaa doolu be suwo kono, i la pompu kuŋolu ka tiɲaa le. Because jonkoŋo doolu bi jee, i ka another separate pompoo soto le, especially ɲiŋ nowadays te, ɲiŋ Muslim shower. I ka a fo miŋ na Muslim shower, i ka miŋ connect ŋa ɲiŋ pipe maa teŋ. A telephone cable maa teŋ. Shower, i ye a loŋ, you call it, I think, Muslim shower, I don't know. Wo ka, doolu bi jee wo pompu kuŋ ka tiɲaa le. So, doolu bi jee i la jonkoŋ kono, i ka kuuroo ki jee le, i ka jiyo waste. Doolu bi jee niŋ pompoo taata. And some of them, seen ndox daf dee leak. Understand nga, dañ dee teg tuyau muy tuuru rek. Fanaŋ yele le, jiyo ka boŋ. Moo doolu fanaŋ bi jee ka kuuroo ke ɲaameŋ, aniŋ ka jiyo waste ɲaameŋ. Moo doolu bi jee wolu, hani taroo keta i bala, siyo loota i bala, i si i kuu. Nte ŋa a miira wo dulaa, i ɲanta le i ye ɲoo understand. Because ka a fo ko i ye hewo le ki jaŋ, wo le ye a ke niŋ i ye jiyo use baake. Nte moo kumoo taa, luwaasi, kuraŋ la karoo la. Niŋ cash power meter kiliŋ ne bi jee, ŋa doolu je le, luŋ meŋ na niŋ hewo be ke la. Aduŋ i be DJ le naati la naŋ, misikoo be play la jee. I ka doolu je le, they buy 2000 cash power. Doolu they buy more cash power, i ye a dundi ka a yitandi koridaa la ko m bee be dendiŋ meter la, but kaatu ŋa beŋo le soto, ŋa hewo le soto. Then bii m be cash power, m be a top la 2000 or ŋa miŋ afford. Bari jiyo, biiloo NAWEC moo naati noo. So, nte niŋ mu ɲiŋ ti, bari ate le ye hewo ke, hakkilimaa le mu. Aniŋ i kana ɲoo sonka. Ate ye a joo, niŋ ɲiŋ a ye a ke luwaa ti, moo wo moo fanaŋ ye hewo soto jaŋ, niŋ hewo bota a la biiloo naata, i ye a make sure i ye jiyo joo. I think that's a problem. Luwaa koridaa tiyo le ɲanta naa la, a ye sii, niŋ i ye a finalize, i ye luwaa landi. Bari jii use-oo, moo doo ye hewo ke suwo kono sali. Ite miŋ maŋ hewo ke, ite le ka jiyo use a ti. Maybe you have leakages in your bathroom. Yes, and all those leakages are caused by you and your kids or visitors from anywhere, up countries or even from part of Kombo here. So kuwo doo bi jee niŋ i ko i be wo nooma la, maybe yourself, ite le faŋo be moolu toora kaŋ dandi gaay. Hewo mu Ala la kuwo le ti. Maybe a ye kulliyo le soto, a ye maaɲoo taa le soto, dej du hewo. So, but some issues are natural circumstances. So ite moo nooma la wo la. Moolu ɲanta le ŋa ɲoo understand wo to. Bari i ka miŋ fo, agentolu ye moolu batandi jaŋ sali. Buŋ maŋ koleyaa jaŋ de. Agent, buŋ kenseŋolu be faariŋ jaŋ ne. People need to have those house. Bari moolu ka tara siiriŋ in their house, i ka a fo ŋa buŋ soto, pay me 2500. Ŋa naa. So, wandi buŋ, ite taata wo koridaa ti, i ka kodoo taa moolu bulu. Saayiŋ moolu be laa la ɲaadii le? Everybody wants to become an agent now. Yeah, but minnu ye koridaa loo, ali diyaamu agentolu ye, i be ali la koridaalu tiɲaa la, ali te kodi soto la. Moolu la buŋolu be sorondiŋ jaŋ, moolu lafita ka duŋ. I ka a fo nte ye 10,000 dii n na, 9,000 dii n na. Then ŋa naa another 6 month deposit joo. Ŋa wo landi, ŋa naa luwaasoo joo kaŋ, ite be siiriŋ i la buŋ kono, i barakantaŋ kumu maama wandi koridaa. Some of them sax dañ la dee charge security. Some of them ñu charge la, naka lañ ko doyee sax, mbalit sax. Borehole, yeah, mbalit ñu charge la ko. Ak even naka lañ ko doyee sax, bu si borehole, dañ la dee wax ne an extra generator. Moo nekk ñoo xam ne comme maybe apartments you share. No, i ye a loŋ wolu ko bee foyi le. Apartmentolu niŋ i la rules. No, but the generator, so the backup is understandable because su light demee off, you would want a backup. Wolu is understandable. But these local homes and individuals, m be diyaamu kaŋ agentolu ye le sali. Agentolu le ye a tinna luwaasoo seerita saayiŋ. Agentolu le ye moolu batandi. Nte ŋa moo je le luwaasilaalu be buŋ kono, i be luwaasoo la. Biriŋ i ka a ye ko ɲinnu ka ɲiŋ ne joo jaŋ, nte bari a ka a ye ko, a ko i ye ko nte la moolu n ka i charge 6000 a la karoo. A ka a ye ite la ɲiŋ moolu ka joli le joo, a ka a ye 2500. A ka a ye a lafaa. I ye a loŋ moo doolu bi jee wolu faŋolu le ka wo ke. Aduŋ ite be wo koridaa loo la waatoo miŋ na, bag of cement, how much it is? I ɲanta you put that into consideration. I ye koridaa loo biriŋ 95, 91, 92, 93. Then bag of cement was how much? Maybe $25, $15, $30. Ite la wo koridaa is in olden days, looroolu niŋ feŋ kotoolu loŋ. I maŋ a renovate. But you are just starting with your friends. Wolu ko i ko nte ŋa modern building olu ke, n ka moolu charge. I fanaŋ ye naa i ko luwaasilaa le ko, ŋa buŋo lafaa le. Niŋ i be buŋo fanaŋ lafaa la, i ka a jiibee le. Ŋa koridaa loŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a la luwaasoo a ka a taa lafaa la bii, a ka a la koridaa loo 1989 ne. Bari niŋ ŋa a fo i ye saloo niŋ kabinetoo i ka a joo miŋ na, you wouldn't believe. A ko a maŋ lafi miŋ na doroŋ, drug trafficking a la koridaa kono a maŋ lafi a la. Niŋ i maŋ futuu fanaŋ musu kenseŋ a buka a la koridaa dii i la. Wo le mu ate la luwaa ti. Bari moo wo moo niŋ bi jee biriŋ i dunta a la suwo kono, i ka buŋo joo miŋ na, i ka wo le joo. Bari a ye minnu loo saayiŋ, a ka wolu charge le according to saayiŋ jamanoo be ɲaamiŋ. Bari i ka a jiibee le i be buŋo loo la waatoo miŋ na. A be ko doroŋ nuŋ to, niŋ i taata i ye maanoo saŋ bitikoo to saayiŋ teŋ. Aduŋ i ye maanoo saŋ daa miŋ na bitikoo to, i ɲanta naa la a waafi la wo daa la retail sale. Bari niŋ i ko maanoo daa lafaata, a tara a daa be lafaa la waatoo miŋ na, ite maŋ a saŋ daa lafaariŋ la. I fanaŋ ko i be a daa lafaa la. Wo mu haraamoo le ti. Loolu moo nekk problème bi. Society bi, people are not honest to themselves. Nit ñi genuine. Bari moolu ye buŋ doo loo saayiŋ teŋ, wo daa maŋ ɲaŋ na lafaa la. I ka a jiibee le in those days, rotoo mu joli le ti, keeɲa tiripoo mu joli le ti, packet of corrugate mu joli le ti, packet of nail is how much it is. So niŋ i be a ke la, you charge according to the price of in those days. Yes. Bari bii ite loo la jaŋ bii, i ye i buŋ loo biriŋ taamoo miŋ na, feŋke be, a maŋ a loŋ Sir Edward Francis Small ɲolu bi taa kaŋ Boys High School. I ye buŋ loo wo taamoo le. You want to make millions out of that. And you know buŋ doolu faŋ je, it doesn't worth it. Yes. N ɲanta la ŋa tooɲaa fo moolu ye. Niŋ i lafita wo la, you need to change your house to a modern standard. Yeah. Yëpp crack na. Léegi fu mu nekk nii rek, kër gi mu daanu moo des, you know, and kër yu place yu mel noonu sax dafa bari biir Gambia. Woto bari na jaŋ. Those are slums. I don't call them homes. They are slums. Definitely, definitely. Some compounds are slums. Yeah. Billahi, niŋ i futata. Some compounds nit sax waruta dëkk foofu noonu. Bari niŋ i ye a fo moolu ka miŋ joo la. It comes with a lot of challenges. Yow si sa boppa, di nga feebar, di nga strand, di nga xiif. You know, yenn place moom soo fa settle rek, it's over for you. Bora. I ka tara luwaasoo la moo la koridaa kono. I la friend ka a fo i ko, "I will pay you a visit." You hardly even say yes because of how the compound is. And that is not your fault. Yes. It's the landlord's fault. You know, am na yenn kër soo fa demee di nga gis ganaar, di nga gis mbaam, di nga gis xaj, di nga gis muus, di nga gis lu nekk, even jasit sax, crocodile, if you are not lucky, you might find it in the house. Hani malo, i ka a bee le je. You even see hippos in the, some compounds are zoo. Doolu mu Abuko Nature Reserve le. Some compounds are Tanzania, Kenya. You know, fankoo le mu, niŋ some overpopulated with people, animal, even things are overpopulated there. Frogs. Some, ŋa koridaa je faŋ, niŋ i ye i la domori booloo londi, frogs will jump inside their food. Especially nawet bi su ñëwee. Nawet bi su ñëwee, ba ndox mu ñëw fees foofu noonu. Frogs live in there. Every night you will hear. Yow, naka nga mun a nelaw guddi, frog nunde ko, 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 na? Wuloolu be wowoŋ na, siisoolu be wowoŋ na, totoolu be wowoŋ na, totoolu be kooku kooku la. Ite ko a be siinoo noo la ɲaadii? Be pare koridaa bee be ɲooriŋ, a bee be koridaa tiyo ma. Wanag yi soo fa demee, soo demee wanag yi nga gis maggots yi, sax yi. Fees na ba gaa yi ñu ngi buy. Niŋ ŋa a fo de, i be a fo la Bora be faniyaa la. No, but that's the truth. Nte koridaa je jaŋ, luwaasi koridaa niŋ samaa keta, kamoo ka float le. A ka float. A ka float fo a ye fiti banta. Wo le ka soto. Koridaa kaŋ. Am na ñeena sax si biir kër bi, dañ fa tuur mbalit, mbalit fees na foofu noonu ba léegi. Seen mbalit yi duñ ko lay yóbbu si, no, no, no. Bora, this is not a joke. This is something loo xam ne it's happening. Samaa ko, and something needs to be done. Mbalitoo la karoo la, maybe n te landlord criticize la jee. Everybody, you need to have your empty bag of rice or what, nylon, whatever. Yeah, no, boobu landlord bi sax du si wax. Tenants yi laay wax. Tenants doolu bi jee, they are very stingy. Tenants doolu bi jee, wolu niŋ i la mbalitoolu le be buŋ kono. Tenants doolu faŋ la buŋ kono, salinkoo ko ŋa dulaa witness. Wo siijuloo le be looriŋ buŋ kono. Siijulu. Siijulu baa. Niŋ i ye i buu, i ka a fayi a kono. Yes. I swear to God. Yeah, da nga dem seeti ko. No, no, no. They are, n maŋ lafi ka, they are not Gambians, but i ka business wo le ke. I be koridaa miŋ kono, moo diyaamoo le keta jee, moolu taata jee, niŋ landlord ye problemoo soto because such attitude le. No, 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 no. Billahi, a maŋ ke Santhiaba faŋo ti. That's not even Kombo here. Yeah. That's not even Kombo. I will just stop there. Honestly, dëkk bi daf dee am. So can I ask you a question? When you wake up in the morning, nga ndewo ba pare, nga sangu, understand nga, nga solu bem nice. I ka tu yaayoo la compound to compound pour. Thank you very much. Thank you very much. A maŋ ke n ka tu yaayoo la compound to compound. Thank you very much. Lii laa bëgg, lii laa, léegi nga laajte. Yeah, because I don't know where you get all this information from. N maŋ lafi foreign nationalities of that particular set ye finti, ye n attack. Allow me. N ka daameŋ fo i ye. I don't want it. I don't want it. No, no. Nte, I was born in Karantaba. Yeah. Luumoo le ka ke Karantaba. Yes. I was born in. We have our own compound ŋa miŋ bili luumoo bala. Billahi wallahi tallahi. These are foreign nationalists. But i bota daameŋ, the country is not far from West Africa. Itelu le renting. Which side? Tell me. No, no. I ye a loŋ, niŋ ŋa a ke, a bi naa ke la a big problem de. Yeah, discrimination. Discrimination o le. I be renting na jee, bari ŋa problemoo moyi le. Niŋ ɲaamoo keta i la fensoo bala, niŋ i ko ŋa taa baara. N ka tara baaroo la le sali, daboo ka bula buwoo niŋ buusoo kono. I report the matter. N ko i ye ɲiŋ ke buu buusoo le kono i ka a fayi jaŋ. So, n taata wo diyaamoo la jee. Ŋa a tara sii julu baa le be ɲiŋ na buŋ kono, niŋ i ye i buu waatoo doolu kayitoolu la, niŋ i ye i fita i ka a fayi jee. I don't, m maŋ lafi ka diyaamu. So, man, ɲooɲu, no, how do they deal with smell? Sally, let me tell you, hadamadiŋ doolu be jee naturally wolu dadaata noo le kamma. Some people are dirty. Yes, that's true. Wo maŋ ke ko diyaamoo ti. Sally, hadamadiŋ doolu be jee, niŋ i loota wolu doolu daa la faa, you will even call a perfume factory to come. Yes. Some people are in this town, they dress well. Moo doolu be jee, Siise, seti ganaari le am. Niŋ i dunta wolu la buŋ kono, i be i niyo muta la le. Some people, niŋ i ye daboo kotoo wulindi, i be i niyo muta. Some people, niŋ i diyaamuta, i be, some people come here, it's respect. I ye a loŋ i ka ɲiŋ miŋ fo, a maŋ ke dookuwo ti. But niŋ Ala ye i so, naturally, there are so many things niŋ i ye a je doroŋ i ka a capture. Ba pare Bora sax, gis nga fii lañ war a differentiate. A lot of people dañ foog ne comme ñoom dañ ñàkk, so dañ war a tilim. Ñàkk ak tilim àndut, nekkul benn. Mun ngaa ñàkk, still sa environment nga bale ko ba mu set. Ak sa body mu ngi clean. Nga sang sa yaram ba mu set. Sa dëkkuwaay, sa toogee, man suma yaay loolu moo dee wax, mu ne, awma taax de, waaye suma kër bi soo ñëwee doo, di nga fekk mu ngi ko bale ba mu set, ba mu nice. Wanag bi ñu ngi ko raxas ba mu set, teg foofu ndox. Su nit ñëwee, su fa duggee sax, su ko neexee mu lekk si biir wanag bi. Understand nga? Because of the way it is. Waaye am na ñenn, da ngaa dugg seen biir kër yi, ñu commencé di daw, di dem raxas. Am na ñenn sax, nen na jege, yëkkate la. Baaral ma, man dama bëgg a use sa toilet bi sax. Dañ dee feel uncomfortable because ñoom seen bopp xam nañ ne soo fa duggee doo happy si biir toilet boobu noonu. Understand nga? So na nit ñi try ñu set. Su ko defee ñuy avoid am yenn issues ak seen landlord si nga xam ne dina daxa si kër bi. Waaye yow landlord bi tamit nga make sure ngay renovate. Yenn problème si ngeen do away from it. Ku nekk ngeen live in harmony. Ngeen dëkka, kenn du am problème. The only time you guys see each other is su dee ne yaa ngi fay sa salary. Understand nga? Am na ñeneen nag, they live in the same compound ak landlord bi. Waaye am na yeneen landlord, ñoom dañ foog ne comme the moment ne dañ la rent apartment bi rek, te ñoom ñu ngi dëkka foofu noonu, dañ am time. 1 o'clock ngay, 1 doo génn si guddi. Soo play music, problème la. Soo defee nii, you cannot rent somebody. No, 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 but Sally, there is one thing. You cannot rent somebody. No, no, no. Bora, wait. Yow mënuloo rent nit ki place because yow xamuloo kooku ba façon liggéey la nekk di def. No, no. Nga rent nit ki place ba pare ngay bugga dictate kañ la moo dugga, kañ la moo génn, lu moo def, janniŋ i ka duŋ suwo kono, Babou ka a fo, no, some landlords, janniŋ i ye duŋ suwo kono, moolu ka a fo i ye ko jaŋ koridaa daa ka soroŋ 12 o'clock. Kana duŋ, but for the side of music, niŋ i te sonoo la. Sally, music o faŋ by right, tata advance world. Europe, America, i niŋ moolu la buŋo te tara ɲoo ma. Bari yaa music o fanaŋ, niŋ moolu be siiriŋ, hani hakkoo le mu wo ti. Tata in advanced country, Europe ɲoolu dulaa doolu to. Ite music o be yele la i la buŋ kono, you are disturbing your neighbors. They will call police for you. Even in America, they do it, they call Europe, anywhere in Europe, they call you. I'm not in support of it, but what I'm saying is, i ye a loŋ, landlord doolu fanaŋ, nte, I see a landlord. Miŋ ye a loŋ ko a ye moo notice a la suwo kono. Based on the landlord take advantage of that guy. A ko diyaa kuyaata, no be sleep la. Some landlord, they even notice you if they want to sleep with you. Yes. Ŋa wo bee je jaŋ. Some niŋ i be buŋ ɲiniŋ na faŋ, some of the agent ka a fo i ye ko, dama la buka ham, m be i loŋ na le foloo, janniŋ ŋa buŋ dii i la. Sally, moolu ka kuu tilimbali baa le samba moolu kaŋ jaŋ. Landlord doolu bi jee, wolu faŋ ka kuu. Am na, moo tax we always, dañ luñ dee nit ku nekk, man dama feel ne the most important thing loo xam ne nit war nga koo ñaan. Yes. Moo nekk Yàlla mu musal la nga find sa bopp in situations yoo xam ne you're vulnerable. Thank you. Understand nga? Awma choice, moo ma si dugal. Yooyu noonu moom, jar na ñaan. Koo xam ne mën na fay néeg. Yeah. So why should you sleep with that guy? Nga ne ko su nangu. Waaw, because xam nga lu tax? Nga ɲangal sa bopp, nga ne ko, "I need my house, my brother is coming." Kër mu ngi jafe. Landlord sol dulol ko ki janne, nte faŋ ŋa wolu je le te banna. Kër mu ngi jafe am, kër mu ngi jafe am. Am na kër sax tamit benn scénario. Kooku noonu, comme ni yow tam soo, ni fana wulita somandaa wo somandaa, i ka tu yaay la ni ye ku. Sally, nte niŋ ite ka yaay ne ko wuloo, just to know problem and to see problem and to know people problem. That's our job. So nte niŋ ite a manta ko saayiŋ wulu musoolu wulu kewo, ntelu ka tu yaay la. Because our job requires for us to be Fo saayiŋ fo wuloo le ye sumnantele sinka. Am na kenn scénario, am na koo xam ne, am na benn be, am na, ye heewoo fo, ye baadewo fo, am na koo xam ne, apartment. Sally, so am na nte niŋ ite, naturally, we are meant for this. Ntelu, we are meant for this. We are designed for this. We are purposely designed for this. Just to keep on roaming like dogs, whatever we see, we come and discuss it. Along the line, fantata, most of them is true. Masa? Yow sanjan sabi. Man, duma la indi fiction. Everything I talk about Sally, yourself, you are fiction. What are you talking about? Because ite ŋe toto la Madam Fiction la. Award of wuliya, award iya. Yale ni Kan moo fiction bi, kan moo ko start fii? Kan? I ye a loŋ nte ka miŋ bee fo, the viewers. Man sax man, I am not fiction. King SO ɲola. Number two, I do not talk about anything. King SO daŋ jibe ka aniŋ Sisla Jadama. Everything I bring here. King SO aniŋ Sisla. When they are looking at me, King SO, Sisla, Wali Junior ɲolu, niŋ i be n jiibee kaŋ, most of n ka miŋ fo jee, they are attest to the fact ko Bora ka miŋ fo, you know. So, léegi man lu ma dee wax ni si the people don't No, no, i ye a loŋ muŋ ne ye ite so. You are very creative. Sometimes creativity is more important than knowledge. Sally, one thing I like it, the way how your body is flexed, that's how your tongue is flexed. And my mind. And your mind and your mouth. Sally, Ala ye i so le de. Sally, Ala ye i so de. Yow, kusi, niŋ i te diyaamuta Dawda, moo te tambi la. Yow, geeji, soo jallee geeji, kenn du jàll. Yàlla may na la torop. I give you gold medal. In what? Eh? In medal in what? Medal of whatever. Experience. Experience. No, but Sally. Alhaji Bora, ite, kaay ma exclamation. No, no, Sally. No, okay. Bala maa dem. Lan laa doon wax sax, fàtte naa, lan laa doon. No, no, n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, comme ça, n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, to sleep with your tenants, you force some. Fàtte naa. Daan bëggoon bi story boo xam ne dafa happen, waaye gis nga, yaa ma call ba léegi sax. No, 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 it's not. Aha. Jigéen bi moo ma call, moo ma ne ma, Sally, soo gisee apartment nga utal ma, dama luwaas, nga wax ma. Ma ne ko, ok, amul benn problème. Mu ne fu mu nekkoon di dëkka, fu mu dëkkoon, kooku dafa xëy benn bés rek, mu ne ko nii ne, ku moom kër bi mu ngi ñëw, understand nga? So doo mun a nekk fii nii. Ku moom kër bi dafa sampa këram, samput ko pour luwaas. Daf ko sampa mu bàyyi ko foofu noonu pour moo famille bi suñ ñëwee ñun holiday home, ñu am fu ñoo dëkka pour buñ dem rent. Su delloo, ndekete ku mu bàyyee pour mu take care foofu noonu, su kooku delloo daf dee rent foofu noonu. Su kooku waxee maa ngi ñëw holiday rek, ku dëkka foofu noonu mu jox la notice nga génna. So understand nga, loolu problème la, because man duma mun a ñëw fay foofu noonu, settle foofu noonu. Maybe the guy even pay 8 months. Tana ku dee ñëw du la dee tàggu, decide. Waaw. Anytime ma fay loolu ba pare, next minute bi nga ne ma nii ne, boo pare moom dafa dee wane comme su nekkee sax da nga fay more than sa stay sax, she doesn't mind, mu refund la back sa xaalis, but you have to leave. Yow soo Tana luwaa bi mu ne 3 months. Waaw, yow fan ngay dem? Because amuloo apartment, xanaa da ngay. You know, so loolu indi woon problème fii nii. Mu ne man ne gis nga li moo nekk suma situation right now. Borom kër bi mu ne naa génna because ku fi moom mu ngi ñëw. After loolu sax kooku daf ko xam. Xam naa daf ko yaaga def, waaye this time because jigéen bi nii nanguwul pour génna. Understand nga? Mu ne ko man du ma, awma fu maa dem. Mata bi problème ba mu egga si borom kër gi, ndee borom kër gi. So kooku mu ne kon yow dama la bàyyee suma kër. Ndekete yow yaa ngi make money from my house. Dangaa ñëw, nit ñi ñëw dëkka foofu, ñu fay la xaalis bi, xaalis bi man du ma ko dee gis. Man dama la wax ne man dama sampa kër pour rent ko nit yi. It's just a holiday home pour man su ma ñëwee ma suma family ñu enjoy suñu boppa. So si a lot of things ñu ngi happen si dëkk bi fii nii, between landlords yi ak tenants yi. Te foog naa ne, you know, definitely government bi war na ñëw pay attention to situations yi nii, su ko defee ñu avoid all these domestic problems yi nga xam ne moo nekk. No, Sally, i ka government meŋ fo. I think luwaasoo la karoo la saayiŋ, I think saayiŋ noŋ balafaa ɲanta duŋ na jee. The current president of the day is an estate agent and still is an estate agent. Yeah. After life, after presidency, mu ngi dellu si business. I think Barrow know the poor people voted for him in office to make the living easier for us. Moolu le kartoo dii Barrow la pour a ye baluwo sooneyandi moolu ye. And that baluwo is not only a bag of rice, a cup of oil or whatever. But even luwaasoo fanaŋ, Gambia dafa metti. Nit ñi soo waxee Gambia diminta doroŋ, Gambia koleyaata. Moo jamaa ka a fo le mbuuroo 10 dollars, mbuuroo 50. No, luwaasoo is also part of daily baluwo. So ŋa a miira na presidentoo ate faŋo saayiŋ teŋ a be luwaas office le baa bulu. Ŋa a miira saayiŋ noŋ biriŋ a keta presidentoo ti. And he is the president of the poor people and the rich people. But bankoo kaŋ miŋ maŋ feŋo soto, wo le siyaata miŋ be feŋo soto. I think ɲiŋ kuwo faŋ saayiŋ Barrow ye a loŋ ne ko biriŋ a be ke president, a ka moo jolu le attack luwaasi kuwo la, aniŋ i ka sonka, aniŋ i ka kuyaa. So Barrow knows ko right now the world, duniyaa faŋo be koleyaariŋ ne, bankoo be koleyaariŋ. Ŋa a miira saayiŋ noŋ president faŋo ɲanta step in na ko, Nte faŋo luwaasoo dookuwo le be n bulu, n de keta Yara Duniyaa be teŋ ne. A ye moolu ɲaa fita, a ye luwaasoo sooneyandi moolu ye. A ye rulesolu naati, a ye luwaalu implement, a ye principleolu implement. Daamiŋ ye a loŋ ko luwaasilaalu te bataa la, luwaasoo fanaŋ joo si sooneyaa moolu bulu. Niŋ i moo noo fanaŋ, janniŋ i be landsolu bee dii la, Libanesolu niŋ Indianolu bee la, te i be n na landsolu lease la 90 years, 100 years, tomato factory and whatever. Vice President bi Badara Joof has spoke about that. He spoken about that. Niŋ i taata a jiibee, most of all these coastal landsolu bee, i ye a bee waafi foreigner la. So, bankoo duŋ, banku diyaamu, it has to do in connection with that of land. You cannot be the citizen of your country. You don't have inheritance. Because la moo gën a garaaw moo nekk, yow nga nekk citizen, nga nekk di fay rent to koo xam ne foreigner la. Because am na yenn apartment yu bari, foreigners yi ñoo ko moom. Apartment jamaa bi jaŋ, foreigner le taa moo ti. Forget about this real estate. This real estate olu ka daamiŋ bee fenke. Some of them are bougie, are not developed. But if Gambians own real estate through the right process of the law, I don't deny it because they employ our sisters and our brothers. They give advice to media houses to do business for them. But the most pathetic thing here is bringing foreigners from India, Iran, Yemen, Jamaica, Jordan, you know, the Arab people and this Holland, this whatever you call it, foreign nationalists. I ka naa landsolu taa, ali ka a dii la millions of dollars. We don't even know. Saama siniŋ development be, and the population is increasing. Moolu be futuu kaŋ ne, i be wuluu kaŋ ne. So until maybe we even need land for agricultural purpose. Of course. Demani miŋ na si maybe there should be reserves, sir. Yeah. There's no Gambia la reserve land olu faŋ. They are not even in a proper location. Most of the reserve lands where they are in the proper location, they are all sold to these foreigners. Saama siniŋ, maybe there'll be another leadership here, miŋ ye a loŋ ko Gambia will not import onion, but potato, Irish potato, maanoo, everything, corn, m be a bee ke la jaŋ ne ka tuloo dadaa. But the land that are reserved for those places, purposes, yeah. Niŋ alitelu bi jaŋ, aduŋ ye a loŋ ko alitelu ye miŋ baluu, is now people in this system, permanent secretary, i bee tambita 50 years le. The next 50 years added to your life. Ite be mun ne ke noo la i faŋ ye? I don't know. So your kids coming, if you sold all this land to foreigners, our kids, including ourselves, children coming, they are going to suffer together with your kids. Definitely. So definitely, Badara Joof la ɲiŋ diyaamoo. Like, man, I like the part that mu wax ne nii ne, they mortgage their future. Understand nga? Because loolu la fa demee. It's not even about, this is not about politics. This is not about taking this thing as a yardstick towards Barrow. Wala i ye a use as a political tool ko, yeah, i maŋ a je Barrow la kuwo le mu. Ɲiŋ maŋ ke ka Barrow ɲaawali de. But what Badara Joof did, that's what he's supposed to did. Is to hold the Quran and sworn, ko, I will execute and function and to the expectation of the Gambian masses. So niŋ i ye a jiibee, Badara Joof ye a loŋ ko he is going to have grandchildren. Nte be maamariŋolu soto la le. Sari i be diŋolu soto la niŋ Ala kiitita. He's a patriotic citizen. Nte niŋ ite be ɲaamiŋ teŋ today, we even find it very difficult to have lands, much more kids coming. Definitely. If niŋ bankoo bee taata yaadi, that's what we call luminasi la. The Indians, the Lebanese, the Turkish, and foreigners will colonize these people. By right, every Gambian national should earn salary boo xam ne it should be able to get you a land. Fu mu nekk nii, Bora, I know we're talking about tenant and landlords, but this all includes, it's all land issue. It's all land issue. Understand? Comme fii nii, 80, is it how many? 78%? Or is it 68%? 68% youth, like. But out of 68% boobu noonu, ñaata ñoo fi am a piece of land? So that shows you ne comme half of the percentage. Even sali nga am piece of land, i te a develop noo la. Thank you very much. Thank you very much. Now, what is the essence of having a land? You have a land at the age of 12 years. Yes. Till you develop gray hair, you don't even have a single block there. You call that one a land? No. Because your salary is not even enough from hand to mouth. Thank you very much. This is frustrating. This is frustrating. It's frustrating. Niŋ n be tooɲaa fo la moo ye, Sali, ɲiŋ bankoo, the future of this country is buried. Yes. I will tell you, Gambia jaŋ, forget about this real estate. Forget about the worst thing, i ye a loŋ muŋ ne ye jawu bankoo la. Moolu ye a miira the British colonized Gambia, wo nte de. This is what we call colonialism. All your reserve land, the good location of your country lands are given to foreigners. Yeah. You take millions from them. Yeah. That's what we call colonialism. Thank you very much. Gambia is already colonized by foreigners. Millions yooyu noonu, they have already Those are just mere cash. Used it. Yes, you've used it. But those people, spot bu gaay am ñu sampa ko, do you know how much money they're generating from it? You know the most saddest thing about those people? Any government in this world, Their official, when they grab money, they will not use that money to build in their country. They are always afraid of commission. All these people, they are building in foreign countries. Comme Sénégal, lu leen dal rek, Macky Sall, they are still paying rent to State House, and State House is still paying rent to France. So you see, this is very crazy, brother. It's very, if we are not careful, you know, Senegal, every CFA, there is amount of that CFA that is deduct from the CFA to Senegal, the superiors. That is why I blame Gambians. I say, you see, we have to believe in ourselves. We have our sovereignty. Yes, we can. But the Senegal we are depending on, if you know that Senegal, they have sold their integrity and their nobility to France. And France is remote controlling Senegal. That's why Sonko is fighting day in, day out to make sure, you know, they end this slavery. One thing fanaŋ m be a la la jee, m be bo la mansa la karoo la le. Dukare luwaasoo, ali kana naa Badara Juuf ye miŋ fo, ali m maakoo. Luwaasilaa doolu fanaŋ dammaŋ bi jee, it's not the landlord. Luwaasilaa doolu dammaŋ bi jee, dammaalu ka tu ɲoo la musoo fanaŋ fee ɲoo la suwo kono. Am na ñoom neen, tenant ñoom neen. Dañ dee nekkante si biir kër yi. Si biir kër yi ka ɲoo la musoo use jee le. Di toj koñ bi. Doolu fanaŋ ka tara wo fanaŋ na le de, luwaasilaa doolu fanaŋ bi jee ka tu ɲoo la musoo suuɲaa la ɲoo koto suwo kono. Wo problème, because nte ŋa koridaa je le, luwaasi koridaa. Donkoŋolu bee be banta le, i ye a ke le ko public bathroom le, i ka taa i kuu. I ye a loŋ fo a naata ka taa i kuu, wandi musoo ka taa i kuu le, i ka ɲoo je. Wolu la agreement is bath time. Fitiiroo niŋ a jiita dookuwo la le, ɲiŋ musoo fanaŋ ka taa i kuu. Haa, niŋ i ye n kamfandi, I can name the place, but I'm not going to do. But I see. Who caught them in act? Kewo faŋo le mu, because moolu le ye a fo a ye ko, Sali every day, Sali niŋ booraa ka taa ɲoo la jonkoŋ kana ka taa i kuu. Hani m buka taa jonkoŋ kiliŋ. Does that tell well? Moolu le ye korosiroo ke ka every day ɲiŋ le ka taa i kuu ɲoo la jonkoŋ kono fitiiroo. Ɲiŋ le ka, yaara faŋ, niŋ ɲiŋ taata i kuu a ka ɲiŋ jonkoŋ doo taa le, m maŋ a loŋ a ka wo tawu ɲaamiŋ. I bee ka tara ɲiŋ jonkoŋ doo le kono i ka saawa yele. So jiyo ka tara kuma kaŋ ne, ite ka a miira i be kuu kaŋ ne, a tara i be kuu keebaa le ke kaŋ jee. So i naata i muta jonkoŋ kono, luwaasilaa. So ñooñu mënuñoo dem sax si benn apartment. Moo fanaŋ dunta kayitoo safee le, ko niŋ ali bi naa luwaasoo la ɲiŋ koridaa kono, wandi musoo niŋ wandi kewolu naa, wo tuta alitelu faŋ le bulu. I ye i muta jee. Yeah, so li moo nekkoon tey topic bi, am na solo lool. But also, bugga nañ tamit pour dugal benn segment bu ndaw rek. It's trending on social media. Alhaji Bora, ñu ne fa am benn waay mu ne moom semester la, wante ndeke nekkul semester. Understand nga? Ñu ne biiral na foo jigéen. Waaw, lii noo ko gisee? Sali, in a quick doroŋ m be ɲiŋ kuwo fo la ɲaamiŋ. I ye a loŋ, Sali, m be kuma kiliŋ ne fo la. Let people stop attacking semesters. Jumaa le mu semester ti? How do you trace semester? How do you know semester? Semester ka loŋ ɲaadii le? Ñoom, according to the way people believe. Moto le mu de, it's a brand. Ne, dañ foog ne if you come from abroad, like, you're a semester. Come from, moo doolu bi jee a maŋ ke come from abroad, yes. Because man sax, by right, I should call myself semester because I came from Nigeria not long ago. So I'm a semester. Bari ite bota Nigeria daamiŋ, wolu le be bataariŋ hani ntelu ti. Ma ne, but I am a semester still. But you are a semester. Ite taata mintoo le, Maiduguri. Dugga naa, Maiduguri, Calabar, Port Harcourt. Wait. Ite taata wo le. I was in Abuja and Lagos. Those ñaari place yooyu laa dem. Taata Lagos. I futata the Ibadan graveyard. I went to even this place, Abeokuta. Abeokuta. Sali n ko nte ka nte a miira ite be proud la moolu le, n taata White House le, n taata Maryland. Ite maŋ taa daa wo daa fo Nigeria miŋ wolu le be bataariŋ. Faŋ ko na naira killer, survival of the fittest. Whatever. Ite taata wo le. I ye a loŋ Sali miŋ mu problème o ti. Don't diss my Nigerian people there. I ko sunkutu, boyoo ɲiŋ kam, sunkutu 10 wo le be a bulu. A wuluuta year 2000. Year 2000 hale bi mu juddoo. Ɲiŋ dindiŋ, haa. I ko, Wasong Gambia ye miŋ safee, Wasong Gambia ye miŋ safee. I ko dindiŋ wuluuta year 2000. Sunkutu 10 a niŋ wo le be ɲoo la. A ye naani konomaa, wooro foloo, moolu loŋ, faa be i la, faa te i la. N ko, if anybody blames semesters, ali boyita semester kaŋ. Because semester diyaamoo a koleyaata le. Am na kilifa yi ñoo xam ne ñu ngi bitim réew. Ñoom mot nañu baay, mot nañu maam. Moolu be tubaabuduu le, mu faalu le ti, mu baalu le ti. I ye a loŋ miŋ mu, philosophy miŋ be sunkutundiŋolu bulu, aniŋ i ka impression o miŋ soto from people, m be wo le taa la ŋa a drop, musoolu ye wo landi. Yes. I ye a moyi, there is nobody miŋ naata a ye moo sika i baamaa koto. Expectations. I ye a moyi, haa, a ye i samba suwo kono, a taata i ti guest house o to. Moo niŋ moo fanaŋ buka beŋ, semester buka naa, whether call your semester or not. Moo niŋ moo maŋ beŋ siloo kaŋ, a ye i wuraŋ diyaa kuyaa, a ko i ye ko mu semester le ti. I ye a moyi, niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye, ŋa a fo ɲoo ye. Nte, I blame the, ŋa sunkutoolu ɲiŋ ne blame. Yes, me too. Nte ŋa wolu le blame. Sali, fo hadamadiŋo duŋ, life without an individual from diaspora, is it meaningless? Or self-claimed semester, is it meaningless? Maybe. Niŋ n be tooɲaa fo la ɲoo ye. Sali, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo 10, dindiŋ miŋ wuluuta year 2000. This boy is a very good variety de. Xale bii jiwu bu baax la, ɲiŋ dindiŋ mu turi kende baa le ti de. Ɲiŋ dindiŋ turoo beteyaata, a daa fanaŋ, a jaatoo beteyaata baake. Ŋa respect maane, sorry for my language. Bari Sali, nte ŋa moolu le blame. Sali, Gambia sunkutindiŋolu jaŋ, hani international call. Niŋ i be taama kaŋ, i niŋ sunkutindiŋ group bente, "Oh, my brother call me international call." They all remain silent and stationed at one place, watching at you. Yes. Mun duniyaa. Like, if you get married to Malaŋo rek, you have made it in life. Fo muŋ na Malaŋ mu too le ti. Niŋ i taata Kaabunkoolu, a siyaata Kaabunkoolu kono baake, Malaŋ too. The name Malaŋ, Malaŋ, a bota Hawsanka kaŋo le kono. In those days, Seku Shagari jamaanoo Nigeria. Seku early 80s. This is why I like you. Seku Shagari. Details, yes. Seku Shagari, Nigeria la president doo le, i ka a fo a ye Seku Shagari. About Nigeria. I maŋ a je moolu ka ɲiŋ haftaanoo miŋ duŋ teŋ three quarter Hausa, ɲiŋ Hausa three quarter. Seku Shagari la style o le mu. Moolu ka ɲiŋ haftaanoo miŋ duŋ ɲetti morso three quarter, Seku Shagari la style o le mu. In those days, n na keebaalu minnu ka taa Nigeria, ka taa Kaduna ɲolu niŋ Kano ɲolu ɲinindiroo la, niŋ i naata. Hawsanka kaŋo le mu. Niŋ i ko Malaŋ, wo le mu afaŋ. Okay. I ye a je le, afaŋ daal, comme c'est que afaŋ. So, Malaŋ too ɲiŋ, bari niŋ i naata ntelu la jaŋ, Kaabunkoolu ka a use le ka jamaa jamaa kumandi, i ka a fo moolu ye Malaŋ, Malaŋ, Kaabunka ko too kono a siyaata jee le. Bari jaŋ moolu, hani semester, the word semester is not correct English. I ka semester miŋ refer, in English, you don't call travelers semesters. This semester has something to do with university programs. M maŋ a loŋ fo i la year loŋ baŋ, your yearly studies or whatever. But there is a program in university i ka miŋ kumandi i la semester la. In university, minnu karanta. So, bari Gambianolu ye a use le semester, semester. M maŋ a loŋ muŋ grammar siifaa le be moolu bulu. But you cannot go to Oxford Encyclopedia, Cambridge or Cambridge, whatever you call it. I ye a je ko the word semester is defined as people from Basically daal, janhayolu le ɲoo blame. M be musoolu le blame. Sali, Gambia jaŋ, sunkutindiŋolu, Senegal, m maŋ a fo a ti jee. But the world passed that stage. We are in a digital world. Yes. Social media ye moolu karandi le. Mobile ye moolu karandi le. Google ye moolu karandi le. Ɲiŋ semester, semester, semester. Moolu be boyi kaŋ semester le kaŋ. Niŋ miŋ ka semester neŋ sunkutindiŋ la kuwo la, i ɲanta i hakkiloo tu la. Biriŋ 1970 jolu, moolu be taa kaŋ tubaabuduu, moolu be France, moolu be America, i be 60 years, i be 70 years, they are hafiz in the Quran. So niŋ i ko i be semester maa la, i kana n na alifaalu neŋ. Sunkutindiŋolu ye jiyo ke i kuŋ kono, neŋ doyilu, i ye kaaɲaŋ, i ye wasa. Kewolu be jaŋ ne. Kewolu be jaŋ ne. Bari muŋ na moo ye locks, a ye direetoo ke a kuŋ to. A ye passportoo naati i ye, different kaanoo le ka naa. Qatar visa faŋ niŋ Europe visa, sunkutindiŋolu moo bo noo ɲoo. A ko i ye muŋ semester ti, Qatar, a ye Qatar miniŋ. Niŋ m be tooɲaa fo la, nte ka musoolu le blame jaŋ. Niŋ nte ŋa moo woo moo je i ka a fo semesters are fake. Yourself, you are fake. Because why? You don't trust yourself and you want to center your life on people coming from diaspora. Ite, you want to make your life through fake life. Woto ite lom fake ti. Muŋ na ite neenee la, sunkutu jelu le be jaŋ? Bari semester moo la ye naa. Semester jumaa le be ɲiŋ neenee la? I ka boyi semester le kaŋ, a ye miŋ ke a ɲanta wo le ke la, a fo te la. Nte ŋa kuyaata miŋ ye ŋa a fo ɲoo ye. Semester ye fata n ma. Sunkutindiŋolu ye neŋ doyilu, kewolu be jaŋ ne. Fo rasta wo le mu semester. Woto ite mu semester ti. Góor bi is conniving. Nekk góor boo xam ne, understand nga, manipulator la ak yooyu noonu. Téye ñaata janq, waaye xale yu jigéen yi tamit ñoo ko teg seen boppa, because soo amee expectation, gis nga nit daf la dee bàyyi xel. Su ma gisee ne Mbora kii dafa bugg a material, su ma la buggee approach, dama laa ñëw approach using that material. Black Mint, Black Mint miŋ ŋa gis niŋ, Black Mint. Nte ŋa a je moo ye sunkutoo keesi Black Mint la. Strategy, damaa ñëw indi strategy boo xam ne noonu laa laa jàppee, te damaa ne kii naka laa ko mën a jàppee, kii lii la mu bugga. Then ma indi loolu, understand nga, they lure you, they lure you until léegi fu mu nekk nii. Xanaa mu takka leen ñoom foo yëpp, mu am foo jabar benn yoon. Kooku sax amul dara. Lan, naka la mën a takka jabar yooyu? Naka la leen, lu tax mu ñëw use the word semester? Lan lam leen won ba gaa yi Because dafa xam ñii semester leen dee bugga. Waaw. Because sunkutindiŋ faŋ la ka sii. Sali, nte ŋa moo loŋ jaŋ, a maŋ taa America, is my friend. Sali, a ye sunkutoo keesi la, a keesi, a keesi, a ko n ɲe doo ma gunge si benn sere mu sangu suma yaram. Sali, bii ye a add le saayiŋ fo a la Facebook saayiŋ, ŋa a miira Mark Zuckerberg niŋ Bill Gates lafita a block la. A labaŋ a la mobile, a ko n ɲe Bora, Gambia musoo bee ye n add. Wo tumoo niŋ a ko moo ye jaŋ, I love you. Waaw, ba pare fii léegi, janq yi ñoo dee chase góor yi, loolu moo nekk trend bi léegi. Saayiŋ rasta. Yaara niŋ Gambia sunkutindiŋolu be Jamaica i be faale la. Kaatu Jamaica bee mu rasta le. Man sax léegi dama start di def fake life sax, parce que it's like fake life sells more than being real. It's crazy. So, Bora, we have to, before you wrap up the show, a special thank you to tur yu ma waaja oo si nii. Understand nga? Tey si show bi, you know, buñ doon start, we talked about the star that we have on Kerr Fatou and explained how people can use it. Today's show, the biggest star sender is F Suso Chati. So F Suso Chati, thank you so much. We appreciate you. Let me see. Mu ngi nii. F Suso Chati is the biggest star sender. Lan la send? We appreciate her. Soo paree nga laajte Fatou lan la send. Understand? Ah, si Fatou lay feeñ. Waaw, si Fatou lay feeñ. Fatou de, man mun maa xam loolu di. Lii lan la? Waaw. Loolu foog Fatou Suso Chati lu moo send sa post la moo ñëw. My brother, I beg. The next people are Mandinko Mandinka. I guess noonu la Facebook am bi tudda, Mandinko Mandinka. Thank you so much. We appreciate you. Lamin Jawla, moom tamit, you know, send na star. Manjang Lamin, Lamin Manjang tamit send na star. King Bob, Tafa Conte, King Esco Sane. I knew you were going to be part of this list. Binta Jaite, Jainaba Jallow, Imamo Banura, Alima Lima, ML Dabo, Abu Mahmoud Gumane, Momodou Lamin Minte, and Mike Sanyang. These are the people ñoo xam ne, you know, tey they send us stars. Thank you guys for supporting. So this star is going to be converted into what form? Ma ne, this star, if you punch it, it shows you figures. That figure, danga choose whether danga bugga. Let me show you. Okay, no, I'm just disturbing you, I know. Yeah, so it's money basically. Yeah, after when the show is over, you go and talk to Fatou whether she's going to give you some of the money or not. But yeah, they sent money to Fatou. Fatou is going to give me some, give us some of the money. No problem. So this was the topic we have for you guys today. Lii lañ leen amaloon, indil leen problème yi tenant ak landlord. Bari na si Gambia bi fii because soo checkee Gambia percentage bi, I would say 70% ñoo nekk di luwaas. Te ñi luwaas yëpp tamit soo demee seet si local areas yi ñoo nekk di encounter problems yi nii. So nañ bàyyante xel, képp koo xam ne landlord nga, nga xam ne da nga war a avoid am aha dëkkandoor. Yow tamit nga soo nekkee di rent si place yi jàmbur, xamal ne du sa place, understand nga? Ñaanal Yàlla mu may la nga grow so much that nga mun a sampal sa boppa kër. But meanwhile nga nekk si këri jàmbur, nga amee foofu noonu with care, amee ko comme sa own kër nga amee. Su ko defee yéen ñëpp ngeen live in peace and harmony. Bora la nga. Sali, a baraka baake, i ye meŋ fo kay. Luwaasilaalu baŋ, mansakundaa baŋ, kordaatiyolu baŋ, Gambia at large. Ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu ŋa ɲoo maakoyi. Because Gambia is very short. Gambia fele a keta banku ti, luŋ miŋ na sila, you'll be a Gambian citizen, will come millions of dollars, euro, pound sterling, dollars. You will not even have a very good geographical location to build something for Gambian people to benefit themselves, because all our lands are now mortgaged to foreigners. So that side, I am going to appeal to our government and Minister of Local Lands. I'm going to talk to you, pour i ye m maakoyi. Because Gambia be daameŋ saayiŋ, tiɲaaroo ke, this is not about politics. Let's put our political differences aside. We work towards the betterment of this country. Ntelu maŋ Gambia, Jawara naata jaŋ ne a taata. Yaya Jammeh naata jaŋ ne a taata. So, but Gambia saayiŋ, Sali, I find it very difficult. Sometimes niŋ diyaamoo naata daŋ doroŋ, even you include government just to make an appeal, they will say you are, you belong here, that's why. You belong here. Man, I have only ñaari belong. First belong bi mooy Islam. Ñaareel bi mooy Gambia. Yes, nte ñetteel bi mooy you belong to me. Yes, and yow tam, you too, you belong to me. Aha, jàpp naa la léegi. Wan naa la, man lu ma wax rek, danga dee wax. No, no, you know why you belong to me. You know what I mean, you belong to me? No, nte ta. Let me explain, because xam naa ne belong bi, yaa. No, no, Sali, man belong boobu su fekkee am na. Déedéet, Sali, it's not belong girlfriend. Sali, yow xam nga man, no, Sali, yow su fekkee suma girlfriend. Man xam naa, su fekkee doo suma girlfriend. Man naka laa mun a suma Léegi yow ban belong nga doon wax? No, no, belong boo xam ne, work wise. And bro, you are changing here. Work wise, you are changing. Okay, man xam nga ban belong laa doon wax. Brotherly wise. I wanted to give you an opportunity to date you, but since you say work wise, no, Sali, to date me, man, myself, I will reject it. Why? Huh? Because I take you as my blood sister. Blood? Did we share the same blood? We don't share the same blood, but because rapport bu What if I say I want to give, on behalf of the viewers that are always advocating for Bora and Sally, what if I want to give you the opportunity to be your girlfriend? No, not, you know why you don't call it opportunity? You only call it opportunity, perhaps I'm following you. But I'm not following you. Are you not following me? No. The only way I am following you. Okay, bit yeah, if you are not following me. No. Then not with one finger. A fele? Then hani kala ke a fele. You lift it here. Léegi soo ko laalee rek, waaw. A fele? Dóor naa ko. Dóor naa ko. No, dóor. Sa baaraam. No, no. Ŋa bulu konondiyo la fada fele. So, you know, Nte, the only thing I can do, I'm just guiding you. Guiding me to where? Heaven? To put you on a right track. To heaven. Because Mimo, you are my sister. Moo moo ndi i ye je a be i appreciate la. Yes. And I expect i ye tara i be track miŋ kaŋ, i ye tara wo track kaŋ. N ka duwaa le suuta tili, Alamaa Ala ye kee kendoo dii i la. Amiin. Miŋ ye a loŋ a be balafaa soto la, a be respect la. Amiin. And I don't want moo miŋ ye a loŋ a be naa ñaanal sa boppa tamit. No, no, because of, xam nga saabu du fóot boppam. Oh, okay, no problem. Nte ka duwaa ite fanaŋ le. Okay, but since I was considering it, I changed my mind léegi. But anyways, ñu end show bi léegi. Yeah, saayiŋ n fanaŋ lafita ka miŋ laa jee, Sali. No, it's good, ɲiŋ fanaŋ a beteyaata jee le. Yeah. So, xam nga lan laa bëgg, bés boo amee jabar, nga def ma premier njëkke. Sali, su ma amee, niŋ ŋa ke premier njeke ti, n be maloo soto la le. Hayi, because? Because i maŋ feŋ soto. N na hewo, n be maloo soto la le. Kaay ma wax la, star yu Fatou collect nii yëpp. Kër Fatou. Star yooyu dañ ma ko paquet jàll. Batu foloo de, niŋ Fatou fo m be labaŋ na daamiŋ, i ye wo loŋ ne. Fatou tam, bul gaa wax loolu de, star. Si Fatou laay dem di. Si Fatou laay dem, bari yaa niŋ Fatou maa di di. Balaa ma jee la. Man su ma demee si Fatou, ma ne ko boo laa leen def premier njëkke. Jox ma xaalis, xam nga ne Fatou dina ma jox xaalis. Parce que Fatou du ma seetaan ma fee ñaaw. Waaw, non, Fatou be a ke la le. Sali jiibee, a be Fatou bribe kaŋ. Baawo star naata. A be Fatou bribe kaŋ. A jiibee Fatou, man tam de Fatou tam ku baax la. Waaw. Suma yaay la, Touré la santa. Fatou maŋ problème soto. Dafa am yërmande, aduŋ staff welfare a ye wo dii la. Fatou ɲoŋ moo kendoo. Gambia bee ka Fatou la kendeyaa fo le. I ka a kuŋ faa ta muŋ na sol. Waaw. Fatou Touré beteyaata. Amul benn problème. Fatou kay wala na style fele naata. Haa, Fatou ali style kii naŋ, Fatou doo ko gis social media muy defante ak correct, block. Masha Allah. Okay, thank you very much. Aduŋ n lafita kuu kiliŋ fanaŋ fo la jee doroŋ, i ye meŋ fo. Fatou mu moo kende baa le ti. Niŋ i ye a neŋ a buka i joo. Niŋ i ye a right a buka i joo. On behalf of the star, are you speaking on No, not on behalf of the star, but m maŋ ke fankanta because of star bi. Star bi plays a role, vital role. Let me do that because Maasi Fatou soo deful loolu tam dina metti. Anyways. Sali. So anyway, comme ça ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, I have my own page. On behalf of it, everybody. Moy Bora la Dula, the YouTube, the TikTok and Facebook. Bituŋ m bee be kara fariŋ. I fanaŋ ye subscribe. Kañ nga ma invite Bora la Dula? Ma ñëw foofu ñu toj. Yow dinaa la fekk seen kër. Ñu defar vidéo. Bu ñëw suñu kër. Ñu ngi wax fi waxi landlord and problems. Bu ñëw, bugguma nga ñëw fekk belewuma, raxasuma, maybe sax suma bunti kër yi baaxut, maybe suma néeg. Nañ dem si car park bi, garage bi. Waaw, ñu dem de, nañ dem si restaurant bi. Sali man kenn daal, ntelu be plateau. Bugguma gars yi gis suma kër, suma kër nice wut. Waaw, non, na set rek. De setut sax. Wala gars yi di ñëw. Sali, yow tam seti ganaar nga. Man ndekete man maa ngi toog ak mbalit, dustbin. Nga soo ko. Hakkunde Allah nag. Man dama la nduru mbalit. Non, Sali, dëgg. Soo ma xoolee, nga xool suma skin bi sax, di nga xam ne kii fu mu tëdd dafa baax. Even though su nekkul matelas bu correct sax, waaye set na. Man dama dee change suma darab bi every time. Sali, dëgg, dëgg, dëgg. Yow, ñaata, yow xam naa sa darab bi danga dee tëdd foofu ba Non, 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 nte daraboo miŋ be n bulu, n te a continue la. Ko tooɲaa ko kala. I ka daraboo change. Ma lay wa, dëgg, dëgg, dëgg. I change my bed sheet. Every day. Every day. Hey, yes. I don't trust that. Huh? No, if you want that, if you want to know that, yes, maybe summer. I should come to your house. Okay, summer. Then you know what? I will come tomorrow. Then the next day, I will come for 1 week and see if you change your bed sheet. Okay, 1 week. Okay, summer ya start, summer ya na. Start it. Yeah, i si i laa santo, ŋa laa duuma. Aniŋ n be a jiibee rek nga taa so. No, no, wo maŋ ɲaŋ na ke la, you shouldn't do that. Why should I sleep? No, no, if you want. Ba pare yow nga ne man sa blood sister. No, no, but why are you advocating for me to sleep? No, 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 n maŋ a fo de. I si laa noo santo le ŋa laa duuma. Wo maŋ ke problem. I am your blood sister, so why are you advocating for me to laa santo duuma? Suma mag bu dëkk suñu kër, du ma dee wax dugal suma néeg, ma laa santo, nga laa duuma. No, no, n ka daameŋ fo i ye. I don't even mind. Saayiŋ n be miŋ ke la. N si tele mala, nte taa tele santo duuma. Wala so tele mala i ye taa. Nte taa siri ite la, nte si kari ite finja. Hani, bari ŋa a jiibee rek, after ŋa sey. No, what if nte fanaŋ te wo ke la, ite duŋ na nte la buŋ kono doroŋ i ye jiibeeroo. You know, I have to give the report to the viewers here. No, no, not the viewers de, but niŋ i naata nte la, 1 week niŋ i naata i be stay la, you have to stay. I have to stay for 1 week. Yes. Stay and do what? No, yes, n ka kacaa. Kacaa, muŋ kacaa? Ŋa a jiibee n be drama miŋ ke la, Baadiyaa Kacaa, we share ideas. We gather social issues that we will discuss. We can talk about that after the Baadiyaa Kacaa. No, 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 no. Enough space. No, but it's nothing. No, it's nothing. It's nothing. Okay. Niŋ i naata, sorry de, maŋ ko ke na diyaate. I be jiinoo le duŋ na. Aniŋ niŋ n naata n be beecoo. No, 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 jiinoo duŋ doroŋ. Beecoo aniŋ jari. No, no, i be jiinoo le duŋ na. Jiinoo. Ay, jiin, ɲaata niŋ doo fi sol jiin. Wala i ye pampasi ke doroŋ. I ye a bee suloo, i ye suloo teŋ. I ye jiinoo duŋ. I ye pampasi, i ye suloo teŋ. Pampasi kalifa tam am na. I be pampasi la le, i ye a bee suloo teŋ, i ye a mastik. I ye jiinoo duŋ, i ye bicycle chainoo taa aniŋ kaadiyaanoo, i ye i faŋ kari naa le. Alhaji Barrow. Hey, léegi jeex na. Thank you guys. Di leen jox dig daje beneen Saturday fii si Kër Fatou ak Badi Yakata with Sally and Bora. We love you guys. Bye bye. Sire moo bon. A keta di? N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita le. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ je. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest Bureau. Gambia tonkoŋ n be ali a bee le. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo ye wo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Askani àddina, askani Gambia, askani diaspora. Xam nga bu ma nee askani àddina sax, wax naa yëpp ba pare. Naan lañ rek liñ leen doon toggal, hankay ñor na. Waaw, The Plus. Xam ngeen ne yàgg ngeen a dégg The Plus, The Plus, The Plus. The Plus in Skincare Plus is already here. Finally, egsi na, hankay, suñ plus bi egsi na. Moo nekk ni ñu ngi leen ko amal fii ci diggi Manjai Highway. Manjai Kotu Highway, fa lañ ubbi The Plus. The Plus mooy lan? Mooy the extras in Skincare Plus. Suñ cuuraay gerte yi, suñ araw yi, suñ mbaxal yi, suñ jën yi, suñ suulaale yi, suñ nokkas yi. Hankay, indil nañ leen ko fii ci diggi Manjai, ne ko fii, comme ni ma ko dee waxee rek, ne ko fii fara ca ca caac. Hankay, waa diaspora bi, xam ngeen ne ci noppal ren rek lañ nekk. Boo tukkee ñëw Gambia fii, you can party all that you want. We got you. Waaw, boo toogee ba dernier moment pare pour dem, daagul rek ñëw The Plus. Bu ko defee ñu package la li nga bëgg yëpp, muy araw, muy cuuraay gerte, muy suñ mbaxali Saalum boobee, suñ kerenkiisoo bi, yooyu noonu yëpp amal nañ leen ko fii. Waa Gambia tamit nag, xam nga rek, the working women, we want to make life easy for you. Our mbaxal is pre-made. Baxal sa maalo rek, even bachelor si sax, boo amee rek sa rice cooker, baxal sa maalo rek, teg sa mbaxal rek. Ahankay, mbaxali Saalum laa wax de. Ahankay, Charles fa lay waxee. Bu loolu passé, amal nañ leen nag suñ own freezing system. Fu mu nekk nii, suñ freezer bee nekk nii, dañ laa jaay ba pare, bu la neexee ñu freezal la, ahankay, paquetel la. Emuñ foofu rek sax, boo bëggee ñu wéyal la yëpp, yóbbul la ko ba airport. Waaye yéen lii ngeen ne lan? Xanaa lan, comme ni ma ko dee waxee rek, xanaa neex. Waaw, suma partners yi rek ñoo nekk ni, ki mooy Aïda. Boo leen fi ñëwee, boo leen ma fi fekkutee, ndegem maa ngi fi di jaabante rek, Mun ngeen fee fekk Aida, mbaate mun ngeen fee fekk it rakki Aida. Kañ kii mooy Caat. Moo ngi nii, waaw, suñ plus gaa ngi nii. Fii nii, waaw, fii mooy area bi nga xamante ni fa la ñoo defaree, you know, package suñ araw yeeg, suñ all those kind of stuff. Moo nekk nii, ñu ngi ci préparation nag, pareeguñ, we're not quite ready, but we're almost there. Loolu bu passé, we have another work area. Fii dina am a meat cutting unit, fish and meat cutting unit. Nga xam ne boo indee sa jën, bugg ñu dogal la ko in lions, nice, nice pieces. Machine boobu dina nekkee fii, nga xam ne nañ leen bugg di dogal. Ñaari raxasookaay nag lañ am. This is one work area and that one is another work area. Parce que comme ni ngeen ko mus di xamee rek, lépp loo xam ne luy dugg ci biir la, dama make sure ne defar naa ko ci anam bu aw yoon nag. Parce que comme niñ ko dee waxee rek, biir nag dafa lëndëm nag. Lu faa war a dugga, war nañoo xam exactly naka la fa taajoo. Waaw, suñ freezing unit bi nag, man, xaaral nag ma boole si sax lan, macha Allah, macha Allah, macha Allah, ba mu di ñetti yoon. 2 hours ago rek lañ ñu indil ay waas. Believe it or not, the waases are frozen solid already. Waaw, dugal nañ ko ci biir, du ma ko génnee sax di ci, xam nga, taxal suma loxo yeeg yooyu noonu, waaye it on point, freezes in no time. Waaw, axankañ, fii mooy D plus. So bu ca kanamee dinañ dem ci beneen doom bu ees bi. Waaw, dama wasin ay seex. Waaw, twin businesses. Fii mooy the plus. So ci kanam tuuti dinañ dem to the next one. Bu ko defee ñu wax leen boobu tamit mooy ban ak naka la fa taajoo.